Mai sema mai qai wasea. Ni lutu na yakavi ena toba ko Suva. Waqawaqa na tina, dui roka na loma ni koro. Ia beta na sala, au rui qoroqoro. Vakatagi uasivi e memela totoka vei au. Mai raica na loma ni koro. Dauididi e veigauna taucoko. Turaki, baniwai kei na iqaqi. Na yaloqu e druka, e druka, e druka vei Suva. Ia beta na sala, au rui qoroqoro. Vakatagi uasivi e memela totoka vei au. Mai raica na loma ni koro. Dauididi e veigauna taucoko. Ia sa dina sara, sa maumau tiko na noqu dina, na magiti, na iyau, e lai noqu tagane, na cava beka noqu cala, e sega mada ni macala na cava rau veilecalecavi kina na veiwekani ya, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, sa tekivu tou soko tale ga qo, ni mataka ena qai soko na Drua, sa soko na Radio Bula Duavata ena City Levu San Francisco, ni sivi toka vei keda na 3:22 na miniti ena yakavi ni Siga Lotulevu, na ikawalu ni siga ni vula o June. Yabaki vinaka na noda Turaga, 2023. Au nomuni itokani dau ni veiqaravi, Peceli Nanovo, ni bula vinaka tale mai na veiwekani eda dau veitomani tu ena veiyakavi taucoko sara. Vakatalega kina vei kemuni sa qai sema mai vakadua ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vakavinavinakataki ni rawa ni daru mai sota ena bula vinaka kei na marau. Vakasavui tu na vakabula ena veivuvale vakaturaga loma ni yasana 14 ena noda vanua. Kila ni sa qai 11 na kaloko ena mataka. Vakayacori tiko qo na katalau, ra qai kau tiko beka na gonevuli, sa qai lesu beka mai o Nau na vakaleci ira na gonevuli ena nodra dui primary school, schools taucoko sara. Vakavinavinakataki tale ga vei kemuni na tiko voli ga i vale. Vei kemuni sa sema tiko mai na nodra vanua ni cakacaka. Vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai veitomani tale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua toka beka na bilo coffee se bilo tea nomuni office, na veikabani, veitabana ni matanitu taucoko sara. Veikidavaki saka tiko yani vei kemuni na Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na veimatanitu tale eso, mai Australia, mai New Zealand, ni bula vinaka na veiqaravi tu kina. Vei kemuni na sa vakamatavuvale tudei tu Australia kei New Zealand, vei kemuni sa qai yacoyaco tu ga yani ena vuku ni cakacaka, veitalanoataka vei kemuni na noda matanitu lomani o Viti, vakatalega kina vei ira na veikabani, ni sa lai cakacaka tiko e rokudra na gauna oqo ena vuku ni porokaramu na NEC. Sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Au vakabauta na veisere da na rogoca tu, rogoca tu beka na veimoli o ni veiqaravi tu kina, vakatalega kina na veivanua ni nodra qaravi na veimanumanu duidui eso. Niu cavuta oya, na so na abattoir lelevu, ni veiqaravi tiko kina na turaga, na marama ni noda vanua lomani o Viti, vakatalega kina na so na vuvale o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Radio Bula Duavata. Tiko ena vuku ni vakasama ya, dua na vanua e loma i Australia, dau sema tiko mai kina dua na tuakaqu, ko ira kei Era, o Bola kei Muto, dau tukuni ga na Ayers Rock, se mai Uluru i loma ya. Rau dau veiqaravi tiko kina, kila so na luvei Viti era tu sara tu ga e lomadonu kei Australia, so era tu mai na Northern Territory, so era tu New South Wales, mai Queensland, mai Western Australia, so era cakacaka sara tu ga na mine lelevu, BHP Billiton, na veikabani tale so mai Perth, Western Australia, ni bula vinaka, mai Adelaide, mai Melbourne, levu era sa cluster wavoki tu ga mai Sydney, sa vakabula tiko yani vei kemuni na Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Mai New Zealand, ni bula vinaka na noda, o ni tu kina vakavuli, vakaqito ena vei university lelevu mai na Auckland Polytech, dou bula vinaka tale ga na gonevuli mai Waikato Polytech, na kena university lelevu, dou bula na sema sara tu mai ra, mai Invercargill, na vei city taucoko sara mai na ceva kei New Zealand, ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Au kila ni lelevu era namaka tiko na qito ena siga ni mataka mai Christchurch, levu sara tiko na kena ivaluvosa ena gauna oqo, da na qai tara vakamalua tiko yani. Au sema tale ga na veikidavaki vei kemuni na sema tiko mai luvei Viti, o ni veiqaravi tu na veiyanuyanu lalai eso ena Pasifika, dreta yani Guam, gole sobu yani na Saipan. Kemuni na nasi mai Saipan, na yatu Masela, vakatalega kina mai Nauru, kei na veimatanitu tale eso mai Amerika vakaSamoa. Ni bula vinaka na noda, o ni sema tiko mai na ra kei Samoa, mai Apia, kemuni na qaravi tavi tiko kina, mai Nuku'alofa, mai Toga, mai Cook Island, Rarotonga, mai na vei resort mai Aitutaki, sa vakabula tiko yani na Radio Bula Duavata vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vanua levu Europe, niu cavuta ya na British Isles, wili kece kina na veimatanitu taucoko sara, Scotland, Wales, mai Ireland, Northern Ireland, mai Belfast, mai Dublin, vakatalega kina mai Jamani, mai Varanise, kei na veivanua tale eso. O ni sa veiqaravi tu kina vuku ni cakacaka, mataivalu lelevu ni Igiladi, na French Foreign Legion. Ni bula vinaka na noda, o ni yadra bogi, o ni sa biubiu mai na mataivalu, o ni sa draiva lori lelevu tu. Europe raraba, vakabula tale tiko ga yani vei kemuni, o ni cakacaka tiko na veikabani, ni yadra bogi tiko ena yakavi vinaka nikua. Tiko na vakasama, au vakabula mada ga yani vua na wekaqu Kingsland, dau sega vakadua ni calata na sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Vakatalega kina na veimatanitu taucoko sara mai Europe, vakavinavinakataki tiko ni rawa ni qaravi vinaka tiko na vuli, na cakacaka kei na nomuni matavuvale. Kemuni na UN personnel mai Juba, mai South Sudan, Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na qaravi tavi tu mai Liberia, kemuni na ovisa ni noda vanua. Vaka tale ga kina na vei station taucoko sara o ni veiqaravi tu kina na noda ena United Nation, ena kena sagai tu ga me tu sautu tu na noda vuravura ena veigauna taucoko sara. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni na sema tiko mai Canada, mai Ontario, kei na city levu mai Vancouver, mai Toronto, mai Calgary. Dou bula vinaka tale ga na sema tu mai na East Coast, mai New York, mai Washington DC. Ni bula vinaka na tudei manivusi tu qori mai Pennsylvania, ni bula vinaka mai South Dakota, North Dakota, mai Texas, mai na Washington State, vei keitou e yasana oqo na kena city levu mai Seattle, vaka tale ga kina e California raraba. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Radio Bula Duavata, ni bula mai na koro turaga mai Sacramento, vaka tale ga kina Sonoma County, Santa Rosa, kei na kena veivanua volekata. Mai na East Bay, dou bula vinaka mai Antioch, vaka tale ga kina mai Hayward, kei na veivanua volekata na North Bay, kei na vanua cava ga na Bay Area levu oqo, kei na kena vei county taucoko sara. Sa veikidavaki raraba tiko yani vei kemuni na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. So e cakacaka, so e draiva ena veigaunisala lelevu ena veimatanitu duidui eso. So e dadabe voli ga, so sa qai yadra moce, so sa vakarau moce yani, so e soso yaqona, so e a vica toka beka na bilo waivuso, se cava beka na cakacaka o ni vakayacora tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata ena dau qarauna na veigauna taucoko sara me vakabula yani vei kemuni. Vakabibi tale tiko ga vei kemuni o ni duavata tiko mai ena nodatou vatavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata live sara tu ga oqo na Facebook page. Rawa tale ga ni o sema ena kena YouTube channel, subscribe ga kina, o rawa ni o sarasara ni oti na veiqaravi ena 7 na kaloko, se cakacaka tu beka vakaukauwa na gauna oqo, se sega beka ni dua na nomuni gauna mo ni sarasara mai vakavinaka. Rogo sere, na veika taucoko ya, daku ni 7 na kaloko e Merika, rawa ni o na qai sarava kina na kena veitalanoa au vakaraitaka tiko yani ya, oya na Radio Bula Duavata YouTube channel. Vakabula vei Rusiate Ratukana, mai na Bula Place mai Waiyavi mai Lautoka. Nuitaki ni toso vinaka tale tiko ga na qaravi tavi mai na siti kamikamica ni suka ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Mike Tuvoli, bula vinaka, bula vinaka kemu. Vakatalega kina vei Master Sakaria Vuki, vinaka vakalevu sara na nomuni duavata tiko mai ena veiyakavi taucoko sara. Kei na nomuni koro vakaturaga, ratou beka na tuakamuni, na tacimuni, vugoumuni mai Naselesele mai Taveuni. Sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Savenaca Bola, sema sara tiko mai Miami mai Florida. Dou bula vinaka na duavata tiko mai Miami mai Florida ena yakavi vinaka nikua. Kai noqu bro, Pisco Vuadreu, loloma bibi tu ena gangs ni Roadworks ena Queen Elizabeth Drive e Nasese, loloma vakabibi tu yani na toba levu qori ena yakavi vinaka nikua. Lela Bati, bula vinaka kemu, vakatalega kina vei Ilitai Naitani, bula vinaka saka. Vakavinavinakataki tale ga na nodra sema tiko mai na mata ilawalawa oqo mai Lodoni, TMF Sandhurst. Dou bula vinaka na sema tiko mai kina, vakabibi tiko vei na wekada volavola tiko mai ya. Paulini Wasoi, Mareca Lalagavesi, kei kemuni taucoko sara ni sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Aliti Tuidraki, ni bula vinaka, ni bula vinaka kemuni. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiluniu vinaka o ni vakayacora tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tou sa na tekivu vei iratou na turaga marama naita. Lomaiviti, e? Kena veiyatu yanuyanu. Qo na Radio Bula Duavata, wasea, wasea na loloma, dou tukuna o tau sulu. Lomaiviti na veiyatu yanuyanu, qito na soka na kena isalusalu. Era cumu, era qito, caqe tubu wananavu, ra rawata dina turi ka ni kavu. Dresuka yara mai, dresuka yara mai, era qito tu na gone ni loma. Dresuka yara mai, dresuka yara mai, rai bilibili ni biabia. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Wind's gonna blow, so I'm gonna go down on the road again, starting where the mountains left me, end up where I began. Where I will go, the wind only knows. Good times around the bend. Get in my car, I'm driving too far, never coming home again. Tired and warm, I woke up this morning, found that I was confused. Stumbled around and found that I lost the things that I couldn't lose. The bridges they sell to build their hotels, my papa and I once knew. Birds all alone, the sunlight at dawn, singing Waimanalo Blues. Tired and warm, I woke up this morning, found that I was confused. Stumbled around and found that I lost the things that I couldn't lose. The pictures they sell to build their hotels, my papa, mama, and I once knew. Sunlight at dawn, the birds all alone, singing Waimanalo Blues. The birds all alone, the sunlight at dawn, singing Waimanalo Blues. Birds all alone, the sunlight at dawn, singing Waimanalo Blues. Turaga na iTaseki, au se buli cokocoko vei keda, Waimanalo Blues, ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata, vakavinavinakataki tiko vakalevu na veitokani ena gauna vinaka eda mai veitokani tiko kina qo. Au vakabula mada ga yani vei dua na wekaqu au vu qo, Suli Tolotu, ina wekaqu, yadra vinaka. Au kila ni daru na qai sota tale ena dua na gauna. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Na cava sara mada me volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Ni gauna vinaka sara ga, sega tale ni dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu me na cakacaka, e sega tu vei keda ilavo levu ya. Ni da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakatoka vei keda e 15 na miniti me 4 na kaloko, vakadeitaki keda tale ga na yakavi ni veiqaravi edaidai. Nikua na Siga Lotulevu, kena ibalebale ni sivi na 5 ena 10 na miniti, da na sema vata kei noda qasenivuli vuli vosa kei na itovo vakaviti, qasenivuli Paul Qereti, me vaka ni dau siga tiko na noda veitokani kei ira. Ya na siga vinaka nikua. Rawa ni vola tale tu ga mai so na vakatataro, kevaka so na taro vakaviti, ni vosota, so na vosa vakaviti beka o ni sega beka ni dau taura rawa na kena ibalebale, so beka na ivukivuki ni noda itovo, so na ivakarau sa vakayacori tiko na gauna oqo. Sa viavia, o sa dau levu tu beka kina mo ni vakatataro. Rawa ni vola mai na nodatou vatavata vakarautaki sara ga oqo, e. Au a vakasamataka tiko, au raica dua na post na Facebook, ni tiko ga na vakasama ni vosa kei na itovo. E dabe tiko e dua na turaga ena idabedabe, sa qai tevu tu na nodra idabedabe. Au, e lako sara noqu vakasama ena vuku ni ka e cauraka na turaga qo na Facebook, e. Oi, ratou dabe toka e vica na turaga. Tevu tu ira na ivakabati, na nona vakamalumu. Ko e yacana tiko mada ga na idabedabe. Ia, sa qai vola vaqo na turaga qo. E sa rairai eratou sa ca taucoko beka na yavadratou, e. Qai mai dua tu yani na question mark. Sa qai vola ko ira. E vinaka cake ga me sa kua ga ni tevu na idabedabe, me ratou sa dabe ga na idabedabe vavalagi. Au via lai dredre, au sa qai lai vakasamataka. Oi, sa qai vola tale vaqo ko ira. Qo sa dua beka na ivakarau vou. Vei au e vavure vakasama sara ga na veika e cauraka toka va, niu sa raica tiko na noda veiqaraqaravi vakavanua na gauna oqo. Sa tevu tu mada na ibe na idabedabe. Sa qai dau kau tale e dua na idabedabe, sa qai dau ubi tale na masi. E vakataroga toka na turaga na nona post, e lako sara tu ga vaya o noqu vakasama. Au vakabauta na so na vaqo, sega, sa toso tiko na gauna. Sa so tale ga vei ira na qase beka na turaga, sa ca na durudra, sa rawarawa ga na dabe tu i cake, vaka sa caka tu qo i valagi. Keda qai lako yani vaqo dua na soqo vaqo, sa da sega ni rawa tale ni, e levu na gauna sa da dabe ga na idabedabe i cake. Ia, e so dau biuta tu mai, dau vaka dau via lai vavure vakasamataka tale tu. Na, sa qai so, sa qai volavola tiko. Sa toso ga na gauna. Sa qai ia tale tiko na turaga. Ia qori vinaka cake ga me sa kua ga ni tevu na idabedabe, me sa dabe ga na idabedabe vavalagi. Vaqo ia. So na veitaro vaya da na rawa ni vakataroga tu, sa toso tu na vuravura na gauna oqo, au sa vakaraitaka tiko. Tou na qai veitalanoa yani vata kei na qasenivuli ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakabula mada ga vei iratou na veiwekani qo, bula vinaka Anaisi Jennifer Fullman, mo ni bula vinaka saka. Vinaka Jenny na sema vakayawa sara tu mai Muscat. Oya mai Oman, ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tale ga na matavuvale na Fullman. Oya mai Naidovi, Cuvu mai Nadroga na FSC compound, dou sa bula vinaka. Vakatalega kina vei Vuaniroro Mate, Matai Nabou, na Kelo mai Tailevu. Ni bula vinaka na turaga marama naita, na koro vakaturaga saka Matai Nabou. Ena yakavi vinaka nikua, i Kabani, Sala Caginavanua, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tiko ga tu ina Gaji Place mai Samabula, vei Ratu kei kedratou taucoko sara lewe ni vuvale. Vakabula tale ga vei Kingsland. Au sa vakabula oti ni vei kemuni, au kila vinaka sara ni moni baci sema tiko mai na Midlands, mai Peritania, vakanuinui vinaka tale ga se mai UK, United Kingdom oya. Vakabula vei Lice Dulaki Verata, ni bula vinaka marama naita, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na tourist town mai Nadi, ena yakavi vinaka nikua. Leslie Katonibau, ena Vesida Place, mai Kinoya, sa loloma tu yani vei kemuni na sema tiko mai Vesida, vakatalega kina vei ira na turaga na marama na loma ni yasana vakauraga o Ra, era na yadra sa vakaraitaka tiko mai qo, dua na joka qo, George TJ, bula vinaka noqu weka, sota ena 4 na kaloko yakavi ni mataka mai Santa Rosa, na veisiko vei ira na gone turaga, na italatala ga, se na qase levu ni lotu Wesele, Viti kei Rotuma, na italatala qase Ili Vunisuwai, sota ni tauvu ena siga ni mataka, era tiko voli qo na noda qase levu ni lotu Wesele, ena vuku ni nodra sikovi tu ga mai na qele ni sipi e California, vakabibi e Santa Rosa kei na veivanua volekata. Ni mataka sa vakaraitaka tiko mai qo o Mister Tolotu, na veisiko vua na gone turaga talatala qase levu ni lotu Wesele, na italatala Ili Vunisuwai. Sa vakaraitaka mai, ena oti ga ya, sa ratou na sota o ratou na yavusa tauvu. Au vaqo, io, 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 io. Dua na sota vinaka oya na siga ni mataka. Tiko na vuku ni vakasama ya, mai vakabula tale ga vua na turaga na gone sau. Ni bula vinaka na matavuvale Qarau, vakabibi tiko vei Noke Qarau, era na yadra weka mai Malevani mai Australia na yakavi vinaka nikua, ni bula vinaka. Sa ilia ena sala Drodrolagi, loma ni compound e Dakuivuna, na koro vakaturaga o Dakuivuna na kena koronivuli. O Inibuka mai Tailevu, ni sa bula vinaka. Tuisawau noqu yaca, Peceli Tuisawau, mai Namaqumaqua mai Serua. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei Tavanaki Ubitau. Ni bula vinaka, vakavinavinakataki tiko na veitokani. Taina Savou, Port Macquarie mai Niusiladi. Toso Drua Toso. Vinaka, vinaka, vinaka. Vakatalega kina vei turaga naita mai San Diego, Sela Tagicakibau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Melaia Lutu Nabiau, na naita, vinaka na veitokani, kei kemuni taucoko sara na duavata tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni mataka, sa na qito kina na matatimi ni Drua ena vuku ni sota kei na, ui, le, ratou na jabeni, ratou na jabeni vakalevu ni Super Rugby, na matatimi ni Canterbury Crusaders. Dua e vola tale ga, dou, e so na turaga marama ni Viti era dau, se bera na Drua na competition, era dau Canterbury Crusaders tu. Qo ni sa lako cake, va dua na siga biu cake na profile picture na cava soti. Canterbury, mai Damudamu, Saders, Crusaders. Dua na siga, biu na Drua. Sa qai vola toka o koya na nona caption. Make up your mind, e cava, sa o lomaleqa tiko mo duri ga ena dua na vanua, e. Ia levu era dau tokona, dau vakasamataka sara ga. Gauna se dau caka na Super 12, e dau lelevu sara ga mai noda vanua. Era dau taleitaka na matatimi ni Crusaders, e. Kaukauwa vinaka na nodratou forwards, na backline, veirogoci vinaka, na work rate, sa tiko sara ga kina, vakabibi na gauna ratou se tu kina, ratou na kena stalwart lelevu, e. Richard McCaw, Chris Jack, Norman Maxwell, Justin Marshall, Andrew Mehrtens, levu sara, era All Blacks taucoko ira qo, e. O Jara qai dau vodo ose mai loma ni rara era na Crusaders, e. Ka vakatakilakilataki ira na gauna ya, e, na gauna ni Crusade, e. Au sa vaga qo, io. Ni mataka, ia, e dua na itavi levu sa biu toka na usuusu ni tabadra na dua na turaga naita qo. Era cavutu mai na nodra itikotiko na gone turaga Tui Wailevu ena koro vakaturaga mai Lovoni, mai Ovalau. Na cauravou qo, na ka ga e vakadeitaki au ni tukuni ni ra kavetanitaka na qito ko na sotasota ni Pasifika, wili kina o Japan A, eratou qaqa kina matatimi ni Fiji Warriors, a kavetani kina na cauravou qo Motekai Mari. Ni cavuti na yaca oya, au nanuma lesu na matatimi ni Ovalau ena dua na gauna a liutaka dua na turaga, Sekaia Korolala. Sekaia Korolala, vica tale kina dua na kena turaga naita, lai qito tale ga kina. Black Shark, keimami dau, keimami qase tu mai yasayasa. Au vakabula tiko ga yani vei kemuni turaga naita, Marika Raburau. Turaga ni Vunivaivai Nakelo mai Tailevu, vica tale ga na campaign ni Tailevu a qito kina. Ia dua na gauna a cadra mai kina na timi ni Ovalau. Ka qito tale tiko ga kina e dua tale ga na turaga, au vakabauta tamadra beka se tamadra lailai, na turaga sa kacivi cake qo me na naba 7 ena sota ena siga ni mataka, e sega o Kitione Salawa, e mavoa, e mavoa tale tiko ga o Joe Tamani, sa mani loudre mai kina na cauravou qo, sega sara ga ni qito mai na 15 na rauni qo, sa tukuna o Mick Byrne, turaga naita, kemuni ni mataka mai Christchurch, naba 7, o vakaraitaka mada i vuravura taucoko ni o kemuni e dua tale ga na qaqa kei Lovoni. Da rogoca ga na yaca na koro Lovoni, eda na vakawilika na veika me baleti Viti, e tudei tu na noda vakasama. Ni da kila, e dua na vanua, vanua ni turaga yaloqaqa era dau valu. Ya na gauna ni valu e liu, o ratou na wekada, o ratou na turaga naita mai Lovoni. Vakadua tale, au vakabula tiko mada ga yani na tikotiko vakaturaga, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Wailevu. Kemuni na turaga na marama naita, koro vakaturaga mai Lovoni, mai Ovalau, vakatalega kina vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai na veikoro taucoko sara mai Ovalau ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakabula tale tiko ga yani vei Ratu Ifereimi Baba, turaga naita, mai na koro vakaturaga mai Nukutocia, mai Ovalau, kei kemuni taucoko sara na sema tiko mai Levuka, na itikotiko ni matanitu taucoko sara, na Delana Methodist School, kemuni na toka na tauni e Levuka. Vakabula tale ga tu vei dua noqu karua, Meli Volau, veiliutaki tiko ena Ports Terminal mai Levuka. Kemuni taucoko sara cakacaka tiko na deli wavu mai Levuka. Vakatale ga kina na iqaqi nika mai Levuka ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko. Au kila ni na cavu ivuvu sara ga mai. Ni na dabe toka ena mata ni retio yaloyalo mo ni na kailavaka. Turaga naita, se gone sara, yabaki 20, sa soli vua me qito ena tuvu ka sara ga ni rakavi ena Super Rugby ena noda vuravura. Motikai Mari. Makataka toka na yaca ni cauravou oqo. E dua na ka sa raica vei koya o Mick Byrne. Au kila tale ga, dua tale ga sa vakawilika tale beka ga na kena itukutuku. Koya ga au sa vakaraitaka, da cavuti ga na lavo ni Ovalau. Eda kila da rai lesu ga na history. Ira sega ni dau tu vasuku era turaga marama naita oqo, na ivalu, vakacibi valu, na cava ga o kila na gauna oya. Dua e vola tu dua na caption ya. Keitou tale ga keitou kania na vatu loa, na vatu loa, vatu kaukauwa oqori keitou. E tabaka tu na itaba kei turaga naita oqo. Ia au kila ni sega ni vou vua na turaga oqo na ivalu, na ivalu 80 na miniti. Naba 7, vaka au sa vakaraitaka, rua na tuakadrau, e rau sa mavoa, sa tukuna o Mick Byrne. I turaga Knight, sa nomu na itutu oqo ena siga ni mataka. Na rairai vou beka vei so na yaca ya, ia, koya ga au sa vakaraitaka, kevaka e cavuti na ivalu, o ratou na turaga ni Lovoni, o ratou na sega vakadua ni ratou na vakasuka. Au na vakabula vei Master Philip Mari mai na Ratu Kadavulevu School, mai Lodoni, vakatale kina vuvale na Mari ena Velau Drive, kemuni taucoko sara na semati ena vuvale levu ya, kei na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa mai Ovalau. Au kila ni levu sara tu na vakanuinui vinaka vei Motikai Mari ena vuku ni qito ena siga ni mataka. Akata Taulawa, lagata dua na sere qo na gauna cadra mai kina na matatimi. Ovalau na noqu senikau. Ni bula na turaga marama naita. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Tui na Savusavu, a mai bale oto yani, bale oto yani, ena lewa nei Avetani. Toso a gauna, gauna waqa ici me ra vakasuka. Irau ni vota mai Suva, me ra lai vakaruru kina. Isa lewa varava, varava, nomu yali yani e tawa macala. Nomu yali yani dro yani, au sega ni guilecava rawa. Mai, mai. Sa na mutu vulavula. Na rua ga ni voli kina. Ni tauri ga ni veitomogi. Ani vagina vei kedaru. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sa velavela ni na veikau na bula. Noqu daulomani, nomu sa mai vakasuka. Sa vinaka cake meu biu ki vuravura. Meu laki vakacegu ena vale katudua. Balavu ni gauna ni nodaru veidomoni. E vaka vei au me vica wale ga na bogi. sa oti. Nomu yanuyanu dina ga sa batuku. Ko a roqoti kina ena nomu wase qai sucu. E vaka na tadra se na tiko mai. Ni ko tubu o drovu, ko qai toro malu. Balavu ni gauna ni nodaru veikilai, noqu dodomo kece sa vaka me kuitaki ena uciwai. Balavu ni gauna ni nodaru veikilai, noqu dodomo kece sa vaka me kuitaki ena uciwai. Sere ni dodomo, o kerea me kei tini mada. Baleti Sofaia, lai noqu mata vinaka. Ki Burotukula na yanuyanu dina ga ni tana. Loloma e Moala mai na ruku ni Vagalala. Loloma e Moala mai na ruku ni Vagalala. Io, sa dina sara, sa velavela vei au na bula ni ko sa yali Adi Sofaia, sa qai loloma vakabibi tu ga yani mai Moala e noqu koro ni Vagalala. E ya na sere mai vei iratou na Voqa ni Ua kei Daveta Tabu, ena veiliutaki maqosa nei turaga Yanu Samuaqa Baca. Au qai mai ciqoma tale tiko ga na mona livaliva ga qo ena noa, ni ra sa mai vakacegu na turaga qo, dua na turaga kilai levu sara ena kena bucini na matasere, na Voqa ni Ua kei Daveta Tabu. Kena iliuliu sara ga, ra sa mai vakacegu tiko ena dua na gauna lekaleka sa oti. Sa na qai dau tu ga na nodra katokatoni, au rogoca na kena italanoa, se tekivu sara ga mai na 80, vakacaca toka na nodratou bucina vata mai na matasere qo, kila vinaka sara tu o bro, rau na bro mai Seattle na veitalanoa qo, rau a qai mai sema tale ga kina, o Bola Sorowaqa qai mai sema i muri, dua na tuakadra, o Joji Maui, ratou se tekivuna vata sara ga mai na matasere vinaka qo, na Voqa ni Ua kei Daveta Tabu. E vica na sere lelevu era tou a lagata, o koya ga mada ga au vakasamataka na italanoa me baleti na vosa, na italanoa nei Misi Peka, e. Vakatalega kina na noda matatimi ni Rugby World Cup na 1987. Na veiliutaki nei Koli Rakoroi. Ratou a lai kota fainala kina kei na, io, ratou a yacova kina kota fainala, na noda matatimi oya. Qai lai qaqa kina matatimi ni New Zealand. O ratou cavuta yadudua sara ga kina na yacadratou na veiliutaki yani, vakatalega kina vei ratou taucoko sara na lewe ni matatimi. Ia na matasere qo, na Voqa ni Ua kei Daveta Tabu. Au vakabauta na italanoa tale beka ga kei Tevita, Dua Qo, Sa Velavela Vei Au na Bula, kei na vuqa tale na sere, au kila sa da dau matalau tu, da dau vakarogoca tu ena veigauna ni noda soso yaqona, sota vakaveiwekani. Ratou a dua tale tiko na nodratou comeback, ratou a vakayacora voli vica na nodratou live tale tu ga ena Facebook, ena veiyasai Suva, vakatalega mai na Muaira beka, kevaka au donu, ia sa veikacivi tiko ga na Tamada, da sa masu ga ni na sobu tiko na vakacegu ki na nodra matavuvale, mai na nodra koro vakaturaga, mai na yanuyanu vakaturaga o Totoya, mai na Yatu Lau, vakabibi tale ga ki na nodra matavuvale mai Waibau, na vanua era vakaitikotiko kina na gauna qo. Sa dua na turaga kilai levu ena noda vanua, era sa mai takali ena bula oqo. Au sa vakaraitaka tu sa na qai tu ga na veikatokatoni eso, me vaka e dua eda sa rogoca oti qo, me ra qai dau nanumi tu kina. Samuela Waqabaca, ni cavuti na vadivadi ena qita. E tukuni ni a bulia ga vakataki koya e dua na nona ukalele, dau lead na turaga qo, e second taka dua na matasere. Sa bau tiko vinaka sara ga. Ia, sa vakacegu o ira, da sa qai tiko mai na vo ni bula, kau sa vakaraitaka. Sa noda masu ga ni na sobu tiko na vakacegu ki na matavuvale vakaturaga ena gauna oqo. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o Neitura Ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco ki na chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 600 0196. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei Nitauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Ni gauna vinaka sara ga, sega tale ni dua na ka e vakatara tutu na kena, caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu me na cakacaka, e sega tu vei keda ilavo levu oya. Ni da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Hi, Vendu. Bula vinaka Mereani Keve. Naviniana Nanovo, bula vinaka. LED. Dou bula, dou bula. Salusalu ni bula ni tiko marau vei kemuni. E rabini tu na veimataqali rosi. Ia vei au, au domoni kemuni. Me idavai tu vei au na girl, kill them with the wine, girl. Splash. Body wet up, wet girl, where the man dem prefer. Trip trap when I wine and bubble. Body wet like river, baby. Splash. Era kere bude, era bude mai. Na ivakatagi sa memera cake mai. Na kolona sobu sa veiruai. Sui qeleqele sua malu mai. Jebe, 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 jebe. Seta na ibi, na levu ni seu. Toa mai vei mai seuseu. Kolona era sa tuki qeruqeru. Ko vei tale me kena uveuveu. Vulagi veiwekani toso mai. Keimami kerekeretaki mai. Qaiqai tou na siga ga edai. Suka mada na mose ni yasana. Sa seva na vakasama. Ni ra dui lesu a gone marama. Sega bau a me cakova lata rawa. What you call that sauce? Kinda wine make man want pause. 'Cause them want me single, single. Them man want to mingle, mingle. Well, you want use this? Want to taste some sweet, sweet juice, eh? Hey, I go give you the wine, but you have to work for this ride. DJ Ben. Body wet up, wet girl with the man them prefer. Drink up and I wine and bubble. Wet girl with the man them prefer. Body wet like river, baby. Body wet up, wet girl, where the man them prefer. Drip drop on a wine and bubble. Body wet like river, baby. Ui, iko se me vaka na ika. Ika cava, ika qeu na mumina. Kolona sa malumu masa a tibina. Laivi au meu vola kena tika. Kere ume. Suka mada, a mose ni yasana. Sa seva na vakasama. Ni ra dui lesu a gone marama. Sega bau a me cakova lata rawa. Io, sa dina sara, so sa moce, so veivudeyaki tiko na gauna oqo, o yau Suliasi Uluilakeba, vei keda e dua na nodra italanoa ni sere, a Kere Vude. Ia, vakabulabula caketaki vakalailai ena yakavi ni veiqaravi edaidai, veimama donu vei keda na 4 na kaloko. Sa gauna vinaka meda rogoca mada na veitukutuku eso ni vakauta tiko mai ena veiyasai vuravura, vakatalega kina Mereke, oya na irogo mai valenisoqo. Da tekivu ena dua na itukutuku oqo, vakau vakayawa sara tiko mai Australia. Oya na kena vakayacori tiko na qito ni tabacakacaka o Griffith mai Australia. Sports Day ni tabacakacaka o Griffith, wili kina na kena veivanua voleka ka ra tu kina na turaga kei na marama ni Viti era gole yani ena NAC program, e. Oya mai June, vakatale kina mai Dubbo, mai Hillston, Swan Hill kei Wagga, Griffith ena vakayacori tiko ena ika10 ni siga ni vula oqo. Oya sa kawalu oqo, ia, siga Vakarauwai ga oqo. Ena rara na Lake Albert mai Wagga Wagga, New South Wales. Na veiqito eso na vakayacori tiko volleyball, tavitavi, vakatale ga kina na touch rugby, na veitau lade taga, ni oti na qito taucoko ena yakavi, ena qai vakayacori kina na meke, sere ni vanua kei na vakatasuasua, ka na vakacavari tale tiko ena Siga Tabu dua na lotu vata tale, ka na vakaitavi tiko kina na talatala ni tabacakacaka o Griffith, Reverend Moape Siganisucu. Oti ya sa da na qai veisukayaki tiko ena yakavi ni Siga Tabu ni oti oya. O ni sa sureti taucoko sara tiko kina na turaga na marama, iTaukei, kei na noda qito vata, tabacakacaka o Griffith, sa wili ga kina na kena veivanua volekata eso au vakaraitaka yani oya, Dubbo, Hillston, Swan Hill kei Wagga Wagga, ena vuku ni noda qito vata ni Siga Vakarauwai. Oti ya sa na qai lai vakayacori tiko na meke, vakatale kina na sere ni vanua, kei na veisotari, na veikilai, veiwekani. Levu vei keda sa tu ga na nodra dui vanua ni cakacaka, gauna vinaka meda gole mada ga yani, da lai sota tu. Siga Vakarauwai sara ga oqo, ena qai vakacavari tiko na noda lotu vata tale, Siga Tabu, na soli vakasama tiko kina vakayalo vei keda na italatala Siganisucu oya, na italatala ni tabacakacaka o Griffith. Ya na imatai ni tukutuku vei keda, ena ratou vakauta tiko mai na komiti eratou cicivaka na Griffith Circuit Family Sports Day ena Siga Vakarauwai sara ga oqo. Na kena ikarua ni tukutuku, oya na Building Project Market Day. Qo ena vakayacori tiko vei kemudou mai na koro turaga mai Sacramento, Building Project Market Day, na Faith Fun Day Sale, na vakayacori tiko ena Siga Vakarauwai tale ga oqo, ena ika10 ni siga ni vula o June, ena 4010 El Camino Avenue Car Park, 95821 e Sacramento. Na ka ga e volai tu oqo, everyone is welcome. Everyone is welcome. Ena itukutuku ratou biuta vata tiko mai na komiti ni Building Project Market Day, na Faith Fun Day Sale tale ga na vakayacori tu kina, vei kemudou mai Sacramento, Siga Vakarauwai qo, ena 4010 El Camino Avenue Car Park, 95821, da sota taucoko yani kina, kevaka o ni galala ena Siga Vakarauwai qo. E dua tale qo, vakabauta ni via veisemati tiko ga ena vuku ni vakasama ya. Qo na Capital Harvest Church Faith Fun Day Sale. Capital Harvest Church Faith Fun Day Sale. All welcome, friends and families. Come join us and have a good time for some food, car boot sale and fellowship. Ena Siga Vakarauwai tale ga qo, 8 na kaloko me yacova tiko na siga levu, ka na vakayacori tiko ga ena kelekele ni motoka ni valenilotu na Capital Harvest Church. Da sa koya ga au a vakaraitaka tiko yani, 4010 El Camino Avenue, 95821, e Sacramento. Au vakabauta levu era sa kila vinaka tiko na valenilotu qo ni CMFI, na Capital Harvest. E vakayacori tiko na kena Fun Day ena Siga Vakarauwai qo. Ni sa sureti na veiwekani, turaga, marama, noda vanua lomani Viti, lai dua tu mada ga na barbecue, na hot dog, lai fellowship tu vata kei ira na yago i Karisito ka ra na tiko kina, ka vakatalega kina na so na iyaya, na isulu, na iyaya ni vale era na volitaki tu ena siga oya. Ya na itukutuku e yaco tiko mai vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vakavinavinakataki tiko na nomuni dau vakau tiko mai na nomuni itukutuku taucoko sara ena nodatou vuvale rabailevu qo me qai mai vakadewataka tiko yani vei keda ena yakavi vinaka nikua. Se bera da rogoca dua na sere qo, e dua ga na italanoa au tomika tu ga mai. Meu na laveta tu ga kina e dua na bula ena yakavi vinaka nikua. Sega ni o keda taucoko eda marau tiko ni ko volia e dua na tavaya wai, kaya mada na Fiji Water, e? Ena sitoa, lako ga dua nomudou corner shop, ena viavia 3 na dola. Ia, na tavaya vata tiko ga oya kei na mataqali vata ga. Ni o lako e dua na vale ni kana, sa na veitalave vakalailai na kena isau. Tautauvata tiko ga, 500 ml, 3 na dola nomudou corner store, o lako e dua na restaurant, se dua na otela, sa na toso, ni vosota. Ia, sa na lako vei na dua na bar, sa na 5 na dola, e. Ni o na lako yani dua na lobby ni otela, tavaya vata tiko ga, sa na talave cake sara kina sa rua na lai 10 na dola. Rawa ni gole i rara ni waqavuka, sa toso cake vakalailai kina isau, 12 na dola. E tautauvata kece tiko ga. Ia, na duidui vanua ga e talave cake tiko kina na kena value kei na kena isau. Qai vavalagitaki ga vaqo. When you feel like you are worth nothing and everyone around you belittles you, change places. Veisautaka ga na vanua o tu kina. Do not stay there. Have the courage to change places and go to a place where you are given the value you deserve. Surround yourself with people who really appreciate your worth. Don't settle for less. Ia, e dua na kena matai ya vei kedatou ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta na rawa ni vakavure vakasama tiko ena noda veisemati tiko ena Radio Bula Duavata. E dua tale e vola toka mai e dua na wekada qo, e tolu na vanua ena vuravura qo mo kila kina na ibalebale ni bula mo dau sikova. Lako vakalevu kina. Dua na valenibula, the hospital, kena ikarua na valeniveivesu, kena ikatolu na ibulubulu, the cemetery. At the hospital, you will understand that nothing is more beautiful than your health. In prison, you will see that freedom is the most precious thing. At the cemetery, you will realize that life is worth nothing. The ground we walk today will be our roof tomorrow. Let us therefore remain humble by having the fear of God and respect for each other. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo na kabani mai Serene, mai Australia. mo sa gole. Ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei iko buna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu diva tu mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Cava tale meu cakava? Dobu ni nuiqawaqawa au sa sili mai. Nuinui dei vei iko, tawani kece na noqu taga cicila. Ni yaloqu dau diva tu me yaco na gauna meu vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Qai moce dau lomani, ko sa nakita beka me daru mai cava. Loloma e ciriyawa, ni utoqu ko na dau nanumi tu ga. Ni yaloqu dau diva tu, toro voleka, meu vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Au taroga lo, oh, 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 oh. Au taroga lo, oh, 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 oh. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ena noqu mai tu. na kena veikau salusalu. Isa lei, au diva. Gauna cava meu na raici kemuni? Au nuitaka tu na iloloma e rui lutu ni meu lomani mai na sela ni matamuni. Ena veisenikau e rabi ni tu oqori, e rui dravudravuanina ko Solomoni. Niu qai dau nanuma na karogo ni qai lutu oni, totoka dina ni lutu na iubi ni bogi. Isa lei, au diva. Se gauna cava meu na raici kemuni? Au nuitaka tu na iloloma e rui lutu ni meu lomani mai na sela ni matamuni. Isa lei, au diva. Na gauna cava meu na raici kemuni? Au nuitaka tu na iloloma e rui lutu ni meu lomani mai na sela ni matamuni. Ena noqu mai tu voli oqo, vakacakacaka e rui veikai au dina vakalevu na rarawa. Niu qai dau nanuma na cila ni vula e dela i Koloqaqara. Tu yabeta tu na buca se na rara ni vala. Isa lei, au diva. Na gauna cava meu na raici kemuni? Au nuitaka tu na iloloma e lutu vakabibi meu lomani mai na sela ni matamuni. Meu lomani mai na sela ni matamuni. Meu lomani mai na sela ni matamuni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, turaga naita, Skew vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. O Ilai, meu lomani tu ga mai na sela ni matamuni ena yakavi vinaka nikua. Vo e 10 na miniti me 5 na kaloko, e levu era vakataroga tiko na noda matatimi levu tale ga ni Viti. Sa mai digitaki eso na cauravou me ra na vakavakarautaki ira tiko yani ena vuku ni vica na sotasota vata kei na vica na matanitu ni se bera tiko yani, ka vakatalega kina so na qito ni vakatakata se bera tiko na Rugby World Cup mai Varanise. Ia, sa kacivaka na noda matatimi ena vuku ni quarter final tale ga, Mick Byrne kei ratou na nodatou matatimi ni Drua, toso Drua toso, ka au se bera ni au a sa talanoataka oti yani na cauravou sa na mai taura na itutu ni naba 7, dua na very crucial position ena rugby world ena gauna sa lade kina as a professional sport. Ena gauna oqo oya na open side flank, e. Ia, na tutu ni loose head prop, sa toka kina na cauravou Haereiti Hetet, cauravou ni Matuku mai na yatu Lau oqo, Luvedra tale ga dua na dau valataki Viti ena dua na gauna, Joeli Veitayaki. Ya na itutu ni loose head prop. Vakadeitaki ira toka na itutu ni tight head prop, Mesake Doge kei na cauravou ni mai na itikotiko vakaturaga mai na Duruvesi, Tevita Ikanivere, ena itutu ni huka. Ia, na vica na positional changes ena second row. Sa gole mai Sona Silasila, rau sa na mai partner vata kei Te Ahiwaru Cirikidaveta. Sa toso na itutu ni naba 6 se na blind side flanker, Vilive Miramira. Qito vakavinaka sara tiko na cauravou oqo, Vilive Miramira, ka naba 7 na cauravou ni Lovoni mai Ovalau, noda kavetani ni Fiji Warriors ka ratou a qaqa ena Pacific Cup ena vica na macawa sa oti, ena itutu ni naba 7 mai Lovoni, turaga naita mai Lovoni mai Ovalau. Motekai Mari, rau na pair vata kei Miramira ena itutu ni flanker. Sa na naba 8, na anchor-taka na nodatou scrum mai Christchurch, na nodatou kavetani, Meli Derenalagi. Na halves combination e dei vakavinaka tiko Frank Lomani kei Caleb Muntz. Kalaveti Ravouvou toka ena itutu ni left wing, rau sa na mai partner kei noda fullback ena macawa sa oti, dua na cauravou qito vinaka sara tiko ga na yabaki qo, Selesitino Ravutaumada. Ka rau na itutu ni centers, toka o Teddy Tela ena itutu ni naba 12, Iosefa Masi toka ena outside center, ka qai fullback, Ilaisa Drosese. Eratou na itu veisosomitaki, na kava na huka, Zuriel Togiatama, vakatalega kina vei Meli Tuni, na kava ena prop kei Samuela Tawake. Etonia Waqa ena kavataki iratou na cauravou ena middle row. Vakatalega kina Elia Canakaivata, na loose forward. Na halves, toka kina o Peni Matawalu, vakatalega kina vei Michael Naitokani kei Eroni Sau. Sivi na 7 ena 5 na miniti na gauna mai Viti, oya ena Orange Theory Stadium mai Christchurch. Sota bula oya, matatimi ni Canterbury Crusaders kei na matatimi ni Fijian Drua. Ia, Mick Byrne, ia, na noda matatimi levu ni Flying Fijians, sa yacana tiko na Fiji Water Flying Fijians, sa mai kacivaki tale ga na noda extended, wider squad ya, mai vei vua na noda daunivakatavulici, Simon Raiwalui. O ratou le 23, qo na ka e vinaka kina. E levu na gauna da dau vaka tiko vaqo, o, sa digitaki na timi ni Viti, sa ra lako kece ga mai ira mai vanua tani. Da vakavinavinaka na set up ni matatimi ni Drua qo. Sa ra na laveta cake tale kina dua na vatagedegede o ira na qito tu mai na vei league mai Varanise, mai Igiladi, vakatalega kina mai Japani, ena Super Rugby. Era sa na sega ni moce tiko me ra sa na tekiteki ira tiko ga na yacadra. Ena gauna qo ra sa kila vinaka ni ratou na Drua ko ra qito tiko ena noda vanua. Sa ra na compete vinaka sara ga ena vuku ni vakasama ni matatimi levu ni noda vanua. 23 na cauravou ratou sa digitaki qo mai na Drua. Ratou sa digitaki ena 45 member Fiji Water Flying Fijians ena vuku ni July Test, ka vakatalega kina World Cup matches. Qo e wili tiko kina e 13 na cauravou ratou qito tiko mai na France Top 14, lima mai na English Premiership, ratou yadua mai na French Pro D2, vakatalega kina United Rugby Championship, na Japan Rugby League One, ka vakatalega kina ena Super Rugby. Kevaka o na vakataroga, o cei soti mada na cauravou sa ra digitaki qo ena nodatou matatimi qaqa ni Viti qo, na matatimi levu qo, era sa mai waki vata kina o ira taucoko na joka. Au vakawilika mada ga vei kedatou na loosehead prop, Peni Ravai, Hairiti Hetet, Eroni Mawi kei Meli Tuni. Ena tighthead prop, Mesake Doge, Luke Tagi, Samu Tawake, Jone Kuruduadua. Na hookers, Sam Matavesi, Tevita Ikanivere, Zoriel Togiatama, Mesulame Dolokoto. Second row, Isona Silasila, Api Ratuniyarawa, Temo Mayanavanua. Back row, Levani Botia, Viliame Mata, Meli Derenalagi, Filipe Miramira, Kitione Kamikamica. Na second row kei na back row, vaka me ratou utility forwards qo, Albert Tuisue, Pece Liato, Lekima Tagitagivalu, Josefa Tamani, Tehawiru Cirikidaveta. Scrum halves, Frank Lomani, Simeone Kuruvoli, Peni Matawalu. Fly half, Teddy Tela, Caleb Muntz, Ben Volavola. Inside centres, Joshua Tuisova, Kalaveti Ravouvou, Andrea Cocagi. Outside centres, o Aisea Nayacalevu, Iosefa Masi, Setareki Tamanivalu. Utility backs, Semi Radradra, Sireli Magala, Vilimoni Botitu. Back three, Vinaya Habosi, Jiuta Wainiqolo, Selesitino Ravutaumada, Ilaisa Droasese kei Setareki Tuicuvu. Ya na noda squad levu ka ratou na vavarau tiko yani ena vuku ni so na warm up matches se bera na Rugby World Cup. Eda sa vakanuinui vinaka tu ki na noda matatimi ni Drua sota kei na Crusaders, 23 na cauravou ratou sa digitaki mai ena wider training squad, ena 45 ratou sa mai kacivaki tiko ya mai vua na noda daunivakatavulici Simon Raiwalui ena dua na gauna lekaleka sa oti. Vo e 3 na miniti me 5 na kaloko, sivi na 5 ena 10 na miniti, da sa na vakarorogo ena noda veitalanoa vata kei qasenivuli Paula Qereti. Vinaka saka vakalevu na veitokani na Radio Bula Duavata na wekaqu. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Now, if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Tara tiko na sala me rawa ni lailai kina na nomuni vakayagataka na livaliva ena nomudou vale. Empower ena Southern California Pacific Islander Community Response Team e vakarautaka na parokaramu saumi ni sau me vukei iko. Qiri mai ena 626 600 196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakabula mada ga yani vei tinai Nada, ni sa bula vinaka, au kila ni laveta tiko na ligana, ni rogoca na yaca i noqu kai Simione Kuruvoli ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ya na vanua tale ga era sa lai dei tu kina na marama naita qo. Au vakabula tale ga yani vua na nodra lewe ni vale, tikina o Watisoni ena yakavi vinaka nikua. Drau bula vinaka mai na koro turaga mai Sacramento. Vakabula tale ga yani vei Sikeli Fotofili. Malo, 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 turaga Yanu, mai na koro vakaturaga Sawana mai Vanuabalavu. Sa oca kina kemuni tale tiko ga na taukei ni Balevu Rakesa ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani. Vakatalega kina vei Josaia Diani kei George TJ. Drau bula, drau bula vinaka na veiwekani. Drau dau veiqaravi tu ena mataivalu levu ni noda vanua lomani o Viti ena dua na gauna. Au vakabula tale tiko ga yani vei iratou taucoko sara na ex-Navy, na ex-Army officers era tiko qo e Merike. Vakabula tiko vei Mister Racumu. Vata tale ga kina vei Mister Matalomani ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi tiko kina na nodra turaga ni koro levu, Suliasi Tolotu na wekaqu mai Sacramento. Kevaka o ni vinakata e dua na ilavo se dua na ka me baleta na cakacaka, drau qai sema ga yani kei na turaga Auvu qo ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Au na vakabula tale ga vei iratou na matalawalawa era sema tiko mai Hayward, vakabula tiko yani vei tavale Anasa, vakatalega kina vei kemudou na Bula Bay family ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei Sekonaia Kalou, bula vinaka, bula vinaka, na wekaqu dua na gauna dau valataka tale tu ga na matimi ni Nadroga, drakusi ca sara tu ga kina na turaga qo. Sa vakanuinui vinaka tale ga yani ena nomuni sema tiko mai Lodoni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni guilecavi tale ga kina ki vei na matavuvale nei Api Ratuniyarawa, vaka tale ga kina vei iratou na bro taucoko sara mai na nomuni koro vakaturaga ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Tiko na vuku ni vakasama qori, au vakabula tale ga vei iratou na matailawalawa nei Patona Gangs taucoko sara, tavale Tuburu kei kemudou taucoko sara sema tiko mai Simeli Bola, vaka tale ga kina vei brother Ose mai Santa Rosa, dou sa bula vinaka. Qo Maciu Salauca, na italanoa kei Adi Dodomo, e. Vo toka qo e vica na miniti meda vakarau sema vata kei qasenivuli Paula. Taro mai. Cava ga ni via taroga. E a vu beka vakacava o Viti, o cei a liu mai, o cei a muri mai, vosa cava beka o via kila. Toqa tiko ga mai na wekaqu. Set tu. Waqa e boca ni ko vorovoro laka. Sa vuli na vuna noqu dau kucavutaki iko. Ko sa mai vakavuna noqu dui qawaqawa ka ririko. Ni mai kolici tani e sa na kilui rogorogo. Isa ya dina domo sa ravuti ya na noqu mai yavoro. Isa ya dina domo sa ravuti ya na noqu mai yavoro. Isa ya dina domo sa ravuti ya na noqu mai yavoro. Isa ya dina domo sa ravuti ya. Io, sa dina sara, dina domo sa rauti au na noqu kakavorovoro tu ena yakavi vinaka nikua. Kabete, na kena icavucavuti e kila tiko na noda vulagi tale ena yakavi vinaka nikua. Sa sivi toka vei keda na 5 ena 10 na miniti, o ni sa na rai sara tu ga mai. Sa na bogi keirau ni keirau sa smile tu yani vei kemunu na veiwekani lomani ena Radio Bula Duavata. Qasenivuli Paula, mu sa bula beka? Ia sa malo, vinaka vakalevu sara ga vei Sureti, au marau niu sa tiko tale na siga levu nikua. Tau tiko na uca i Suva. Taqai vica na tutuvi na bogi, sa levu na batabata kei na liuliu kei na driudriu. Sa dina. Sa vakilai sara tiko ga na liuliu kei na driudriu mai na noda vanua, e. Au nanuma ga de dai ni au tiko mai dua wekaqu tu rai. Sa veve vaka tale tu ga na draki mai palagi, a draki sa yacovi keimami tu e Viti. Au veiwali sara yani kina. Ia ko na mai tovolea e kena yasana i ei, sa na viavia duatani sara toka vakalailai. Ia, vei keitou e California, na ka yavi nikua, siga levu, me vaka keitou sa yacova tu na vula i katakata, e. Tou vakila sara tu ga na katakata ni vanua, ia dou lai yakavi ga, keitou sa vakila tale ga mai a meca ko sa qai kaya oti sara mai, liuliu, na driodrio, na kakahali, na batabata. Na cava soti tale na kena vosavosataki na vosa qo na batabata? Kudukudua. Kudukudua. Io. Kei na veika taucoko tale eso, e. Au na gadreva kakahali, kakahali, io. Kakahali. Ia. E dua na, daru tekivu mada ena dua na italanoa ni dua na cauravou, na gadreva ga mo na talanoataka mada vakalailai na vanua era cavutu mai kina, e. Au kila ni vakanamata tiko na noda matatimi ni Drua qo, a soko tu, eratou na cauravou ratou sa biubiu, me vaka niu sa kila, eratou sa talaci mai na rara ni waqavuka mai Nadi, eratou sa gole yani ki Christchurch, e. Eratou na lai qito kei ratou na jabeni ena vaka, ratou sa qaqa vakalevu na matatimi ni Canterbury, e. Keitou sa qai sevu ni gauna me tou na lai qito, karua ni yabaki, sa totolo sara na nodatou toso cake. E levu era qai kaya sa diva mada ga me tekivu vata ga mai na vanua a sucu kina mai rugby, me sa vakatu mai a rakavi nei Viti, ke a sa todua tale tara tu a wetatou matatimi me yacova tu mai na gauna i ei, e. Ia sa vakavinavinakataki tiko e dua na cauravou o Motikai Mari. E tukuni cauravou, noqu naita, ra cavu tiko mai na nodra itikotiko na gone turaga Tui Wailevu, mai Lovoni, mai Ovalau. Lovoni, mai Ovalau. E vasu ga e vei kemudou. E vasu yani vei keitou. Na veika au gadreva, ni levu era tukuna tiko, vakaukauwa cauravou, e sega ni ka vou vei kedatou i Lovoni na ivalu. Kedatou kakana na vatu sa so sa ra vakavola vaya, era vakayaloqaqataka tiko na cauravou qo. Ia, au na gadreva na vuna ya me na tekivu mada kina, baleta era sa tukuna kece ga, sega ni ka vou ni o qai biu yani ena loma ni lovo katakata qori. Baleta se sega sara tu ga ni a qito tu mai. Vaka nona vosavosataki vavalagi, ena nona baptism of fire sara ga. Qai lako sara tu ga dua na hostile territory. Oya na nodratou rara na Crusaders, ka ratou jabeni ni Super Rugby, ka sa biu cake kina na cauravou oqo. Ni talanoataka mada, ni tukuni vaqo, ni ra turaga qaqa era na turaga ni Lovoni. Ena nomuni kila na vakadidike. Io, mai kua ga ni o Lovoni mai Ono, e? Qori keitou qori, o kila e sema tale tu ga kina, baleta ni ratou a vesi qori. Ia, Lovo ni Meono, Lovo ni Kaisevau, dau kaya tiko vei au. Oi, Kaisevau, kemudou, Lovo ni Kaisevau, dau kainaka tiko vei au balebale ni Lovoni. E Lovoni mai Ovalau. E sega ni macala Lovoni cava, ia, e vakayacani na kena vaka tu na lovo, na loma ni yanuyanu o Ovalau. Vaka e keli, vaka na qara e keli, qai tiko i loma o Lovoni, e? Sega ni macala Lovoni e cava na kena ivakacava. Ia, e vakaibalebale na ka qori. Ia, ka dina taucoko qori ni o Lovoni. Na gauna mada na daku ni kuila, ni se bera ni vakarewataki na kuila vakaperitania, e sega ni vakarorogo e dua na matanitu, e tu vata kei koya. Tu galala sara tu ga Lovoni, dua na matanitu vata kei koya, matanitu i Wailevu. Na yacova nikua, au sega ni macala e dina sa, e dina qo na ka au rogoca, era kaya tiko beka vei au na mataovisa mai Levuka, e sega ni vakatarai me ra curu vakaveitalia i Lovoni. Oi. Ke ra via curu i Lovoni me ra cakava, qarava na cakacaka vakaovisa, eratou na sevusevu sara ga i Valelevu na turaga na Tui Wailevu qai rawa ni vakadonui. Na kena rokovi na vanua vata kei ga na tu galala ni matanitu o Lovoni, e. Na ka au rogoca tiko me yacova nikua. Ia, e dina, eratou matanitu galala, ia na, sa dina kila kece na ka vakaloloma caka vei ira, era lawakitaki na 1870 vakacaca, me ra mai kana vata kei ira na turaga ni Kubuna mai Levuka, me caka na veisaututaki se na veisorosorovi, qai mani ra vesu, qai ra veikauyaki na veivanua me ra lai bobula kina. E Viti kei valagi, qai so e tini mai Merika. Au kila o sa na rogoca oti beka na kena talanoa, na vakabibi e dua na turaga leka. E tukuni tiko ni bete mai Lovoni, lai volitaki vua na sakisi mai Merika. E matai ni sakisi levu mai Merika na gauna ya, 1870 vakacaca. Vata kei so tale na turaga kei na dua tale beka na marama ni Lovoni, ratou volitaki me ratou lai vakaraitaki wavoki i Merika. Nona ka vakaloloma caka vei ratou, ratou lai kacikaci ni cagi beka mai kea. Io. E levu tu na kena talanoa, au na sega ni talanoataka vakamatailalai, ia e dina e matanitu qaqa o Lovoni, o ira mai Levuka, na kai valagi mai Levuka, era dau kaya tiko ni dua na ka, era rerevaka na nodrau tiko mai Levuka, ia na mataivalu ni Lovoni. De siro sobu mai, qai sa valuti ira, se vakama nodra vale, se ya na daku ni lotu, se itovo makawa ya. Ya na ka beka au kila baleta na irogorogo kei na ka dina baleta na matanitu mai Lovoni. Vinaka vakalevu sara qasenivuli, eda sa rogoca ke balebale, sa rauta me ra sa vakavola tu qo, kua ni yalolailai cauravou, au sa qai rogoca qo. O na turaga Tui Wailevu, kei na gauna oya, e dua sara tu ga na matanitu vakataki koya o Lovoni. Io. Ia. Ia, dina sara. Ia, ia na nomuni vakadikeva mada ga. Vica na matanitu, ni o ni vakaraitaka qori, e dua na matanitu ya o Lovoni. E vica tale na matanitu era tu e Viti ena gauna ya, era matanitu kaukauwa, qaqa, kei na kena italanoa o ni vakadikeva. Au ka noqu vakadidike na gauna ni au vosa tiko kina, daku ni kuila. E viavia 40 vakacaca na matanitu tu galala i Viti. E sega ni vaka e vulici nikua ni tolu ga na matanitu. Kubuna, Burebasaga, Tovata, qori sega ni dina. Ena noda ka vakavanua dina, e 40 vakacaca na matanitu e Viti. E 40 vakacaca na matanitu ya, e sega, era dui lewai ira sara tu ga vakataki ira. Dui lewai ira sara tu ga, ia. Ke dua, au kaya, ke me vaka na Vunivalu mai Bau, ia, e turaga kaukauwa, e vaka kina Roko Tui Dreketi, e turaga kaukauwa, eratou qai turaga tu, na Tui Cakau tale ga, na Tui Nayau, eratou na dui lewa na nodra vanua, na vaka kina na turaga mai Kadavu, na Kualevu mai Nadroga, eratou dui lewa na nodra vanua, ia tiko tale ga e levu na matanitu lalai, e. Ni biu mada ga o Nadroga, ni o sivi ga o Nadroga, e dua na matanitu vata kei koya o Nadi. Dua tale o Navo. O Navo e matanitu vata kei koya, o Saunaka, e na matanitu vata kei koya. O Sabeto, matanitu, o Nawaka, matanitu vata kei koya, o Vuda, matanitu vata kei koya. Sivi ga qori o ka, o Sukunacagi, mai Vitogo, matanitu tu galala vata kei koya. Da lako cabe cake loma ni vanua, o na kai Waimaro, Waimaro Levulevu, Waimaro, na Ulucavu, Ia rau dui matanitu vakataki ira, o Matailobau dua na matanitu vakataki koya, o Nabaitavo mada ga, dua ga na koro, dua na kena matanitu, sega ni vakarorogo tale dua na vanua. O iratou mai na Daravakovalu, matanitu tu galala. Sega ni o iratou ga, Nabobuco, Nadrau, o ira kece qo era dui matanitu. Me yaco sivia beka na ivulivuli ni 40. Sa dina, sa kena ibalebale. Ni nodra, ni vakaraitaka yani ra dui matanitu tu ga vakataki ira na 40 vakacaca qo. Ni qai vakaraitaka tiko mai ya na gauna ga ni ra sa gole mai kina kai valagi, sa qai me kena vosavosataki me mai consolidate taki, me da mai, sa qai me ra cokoti ira. Io, cokoti ira vata, e? Koya ko ra sa qai wasewase mai kina. Sa rauta mo dou qai raica tiko ni so era dau volavola. Era dau tukuna, keitou e dua na neitou matanitu. Au sa vaqo, au sa qai, levu sara, io. E levu sara, o ni vakaraitaka tiko ya, 40. Ena loma mada ga ni yasana o Ba, ko ratou okati tu kina qo. Mai Nawaka, Sabeto, mai Sukanacagi. Era yadua na matanitu ya, e tu ga na kena iliuliu. E se mai na gauna ya, me yacova tiko mai na gauna oqo, e. Ia, ni o ni vakaraitaka tiko ya na matanitu vanua kece oya. Qori mai e Viti Levu ga, vata kei Vanua Levu, vata vei ira na veiyanuyanu tale eso. Io, e vata ga kina, o io, o Kadavu dau, me vaka au dau tukuna tiko, Manu Duitagi, Manu Duitagi mai Kadavu, ia sa, ena gauna sa yaco kina na matanitu vakaperitania, sa qai vakaliuci ga mai Tavuki. E dina, e daku ni kuila tale ga vaka me dau liu o Tavuki. Io, o Nakasaleka tale ga matanitu qaqa, era kila tiko mai Burebasaga, baleta o Burebasaga e dina ni vanua vakaBurebasaga vakatikina o Kadavu, e baleta ga, baleta, vakabibi ga baleta na waqa, e. Na waqa e dua na ka bibi na gauna ni noda ta waqa, e. Io, Rewa e sega, e tiko ga e dua na vanua dau ta waqa mai Rewa, o ka Nukutubu, sa Nukutubu nikua, vata kei Suva, dau caka kina na ta waqa. Ia sega ni rawa kina na waqa lelevu, e sega beka na kena kau, se sega beka na kena mataisau. Era qai dau kau waqa vakalevu mai Kadavu. Ia, qori na lewa vakaturaga, ia na Salavata kei na kena tabua, e dau kerei kina na waqa. E sega ni na dua, e na tu na Roko Tui Dreketi qai kaya, e, kemudou mai kere, dou taya noqu waqa. Sega. Ena tiko na kena cakacaka vakavanua me kerei kina, e. Gona e dredre me da kaya tiko ni vanua vakaBurebasaga, isa, ia Burebasaga dau rawata mai kina na waqa, na waqa lelevu ni valu na Drua, e. Dau rawa vakalevu mai Kadavu. Ia, na veivanua tale eso, ia, sa levu na vanua mai Lomaiviti nikua, ni yasana o Lomaiviti nikua, era vanua vakaBau, ena gauna ni, eda kila na gauna ni vakarewa kula. Ia, daku ni gauna ya, e levu e vanua vakaBatiki. O Batiki mada ga dua na matanitu tu vata kei koya. Na matanitu o Batiki. O Gau dau tukuna tiko, o ira na qali vakaBatiki. Mai Koro, o ira na qali vakaBatiki. Baleta o Batiki e dua na matanitu kaukauwa tale ga e liu. Na daku ni kuila. Sa qai tiko, o ira tale ga na tukuna tiko me ra qali vakaBau, e so vei ira vakabibi mai Ovalau, era sega ni qali vakaBau, dina era qali vakaVerata. Ni sa lakolako tiko sa ra qai gole i Bau. Vata kei Nakelo, Nakelo qori matanitu vata kei koya. So na gauna e dau tovo vata kei Bau, so na gauna tovo vata kei Kubuna. Ia lewai koya ga o Nakelo. E via toga i vei, sa dina. O ratou na toga i vei. Me yacova tiko qo. Sega. Me yacova qo. Ia. Ia, vai vei mai keitou mai Lau. O matanitu cava soti e Io, sega, o Lau e bau duidui vakalailai, baleta matanitu, a vanua taucoko tekivu mai na yau mada ga, lako cake, a vanua kece varogo vakadua na turaga na Sau, e, mai Kedekede, qai sosomitaki koya na Tui Nayau. Sau mai Kedekede na matai ni sau mai Lau, e. Oti ya sa qai sosomitaki koya na Tui Nayau, koya ni sa caka na veivaluvaluti na veidre ni tutu vakasau, sa qai kau mai na Tui Nayau, mai Nayau, sa qai mai veiliutaki na turaga na Tui Nayau mai Lakeba. Ia, na vanua o Vanuabalavu vata kei na kena isasavu. Na gauna mada ga era yaco mai kina na kai valagi era vanua vakaCakaudrove. Qori e kilai levu tu, e lewa o Tui Cakau na veivanua mai Vanuabalavu kei na kena veiyanuyanu me vakataki Mago, Kanacea, Naitauba. Ia na vu ni kedratou volitaki na yanuyanu oqori. ena 1660. Baleta ni a lewa na Tui Cakau me sa volitaki vei ira na kai valagi. Na qai nodra na kai valagi na yanuyanu kece qori, o Kanacea, Mago, Naitauba, o Yacata duadua ga e sega. Baleta o Yacata e vanua dina vakavuna. Ia me vaka ni sa kaukauwa o Tui Cakau vei Vuna, sa qai vanua vaka Cakaudrove. Qai gauna ga lako mai kina na mataivalu i Wainiqolo, na vunivalu nei Maafu, qai era tukuna mai Yacata ni sega ni via tovata kei na mataivalu mai Toga. Qai bula kina o Yacata, koya sega ni volitaki kina. Ia na veivanua tale eso me vakataki Kanacea, Mago, Naitauba, i Munia, era qai volitaki na Tui Cakau ena nona cakau me nona rarawa beka ni ra tovata kei na mataivalu ni Toga. Vinaka vakalevu. Au na qai rogo toka mada ga na nomuni vakamacala ni o ni tukuna ni 40 vakacaca na matanitu. Au kila na rawa ni vakavure vakasama tale ga vei kemudou na tabana ni volivosa vakaviti, o ratou na tabana ni iTaukei Affairs. Au kaya ni sa qai vakayacori oti qo na bose levu mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau. Au vakasamataka kevaka e dabe taucoko na 40 na matanitu qo, sa na rawa ni da na qai vaqo. Qo sa qai bose ni turaga qo. Se cava mo ni nanuma? Ia, dina, dina taucoko. Au kila, era dui kila na turaga ni veivanua era dabe tiko na bose vakaturaga, se o cei e vakarorogo vei cei, na cava na kedra isema makawa, e. Ni da kaya tiko ni ra sega ni vakarorogo, ia tu na veirokorokovi. Me vaka au kaya tiko ni o ka, Waimaro, Waimaro levulevu, da kaya mada mai Nabukaluka, vata kei na kena veikoro, e. Ia dua na vanua e sega ni vakarorogo i Bau, ia dau levu na gauna e dau tovata kei Bau. Baleta na cava? Baleta o Bau e dau solia mai na kena yalewa me ra vakawati kina, kena ikarua, o Bau e dau solia tale ga na iyau lelevu. Me vaka na mataqali Taube, Tabua. E dua na kena mataqali yaca na Wasekaseka. Ni sa dau soli mai na mataqali iyau vaqori, dau rawa kina na me tovata o Waimaro levulevu, se o Naitasiri, se o Waimaro na Ulucavu, se o Matailobau. Era tu galala, ia kevaka e kerei vakavinaka na veivuke na ivalu se cava, ena rawa ni ra veivuke veitokoni na ivalu. Ia ra sega ni vanua vakarorogo se vanua qali. Mai na gauna tekivu kina na nomuni volavola, nomuni vakadikeva na veika me baleti Viti makawa, Qasenivuli Paula, ni tukuna qori na ivalu, e, na veivaluvaluti ena noda Viti. O ni vakaraitaka qori e 40 vakacaca na matanitu, na gauna na daku ni kuila da kila, da sa wilika tu kina na ivalu. Koya volai vakamatata tu, na matanitu cava, qo for the record, e, vei ira na vakarorogo tiko. Na matanitu cava, e dua na matanitu kaukauwa e vakaivolataki tu ena ivalu. E kena vosavosataki ke beka na vavalagitaki kina. Koya e levu taudua na nodratou qaqa se na victories in war. Mai na noda vanua lomani o Viti. Ia, vinaka, e taro vinaka qori, au rawa ni vosa ga ena gauna eda kila, baleta na gauna e yaco mai kina na kai valagi sa na qai vola. E dina e tiko eso na itukutuku makawa mai na daku ni gauna ya. E sega ni levu sara, e. Ia, na ka eda kila kina ni kena isau ga na matanitu o Kubuna, o Bau, e. E matanitu qaqa duadua e Viti taucoko. Ia e sega ni lewa i Viti taucoko. E sega tale mada ga ni lewa na yasana taucoko o Tailevu, se na yasana taucoko o Lomaiviti, e sega ni lewa. Ia, vei ira na matanitu lelevu, koya beka ga e qaqa duadua. Baleta na kena mataivalu e dau lai qaqa mai so na vanua mai Bua, so na vanua mai Cakaudrove. Sa wili tiko i Cakaudrove nikua, me vakataki Naweni, o Cakobau mada ga e lako ina ivalu i Naweni, era qai qaqa kina na mataivalu ni Bau, e lako tale ga i Natewa, lai qaqa kina na mataivalu ni Bau. Io, oti ga qori era sa suka tale mai. Ia, levu na vanua, ia sega ni kena ni qaqa tu ga, levu tale ga na vanua era moku kina. Me vaka kilai levu o Wailea mai Bua, era sagai Wailea mai Bua, qai moku kina o Charlie Savage. Vata kei na levu tale na turaga ni Bau. Era qai loki buidra na lesu tale i Bau. E vakatau ena veivaluvaluti, eda kila, e vakatau ena qaqa, ena gauna ya, e vakatau vakalevu ga ena iyaragi vakavalagi na dakai, e. E levu na dakai ena qaqa. E, qasenivuli, e tiko na vakasama ni valu, e. E sega ni rawa ni daru, o kedaru mada ni daru veiwekani, mai na gauna mada ya. E sega ni rawa ni daru tu tu ga me vaqo me daru sa veivaluvaluti tu. Na cava soti e dau vakavuna na ivalu? Kevaka o na taura mai na concept vakapalagi, lako Amerika me lai vakasagai iratou na veimatanitu mai Arapea. Levu era kaya, o, qori baleta waiwai me lai rawa mai kina. So tale, o Igiladi e lako wavoki tu na nona, lako wavoki tu na veiyabaki sa oti e lai kauta mai na vanua. Ia, vei keda mai Viti, sega mada ga ni yacova na 1 na milioni ena gauna oqo, kila na gauna ya se lailai sara. Na cava e vala tiko kina veivala na gauna ya? E duidui tu, e vaka ga mai valagi e duidui na vuna. Ia, e vakalevu ga, na kaya mada na, e vakalevu ga na veiqati ni veiliutaki, se o cei me liutaka na vanua, e. Ia na vanua e caka kina mai Bau, na ivalu era qai druka kina na Roko Tui Bau. Vei ira na Vunivalu. Se o cei me qaqa, o cei me veiliutaki mai Bau. Sa qai tini ga me ratou veiliutaki na Vunivalu. Ia mai Rewa e sega ni vaka kina, e veiliutaki tiko ga na Roko Tui Dreketi. Sega vakadua me saga na Vunivalu me liu vei ira na Roko Tui Dreketi mai Rewa. Ia na ka e dua tale na vuna. E dua ga na itovo e nanumi tiko ni tovo viavia levu, e dau saumi. Me vaka na kena ivakaraitaki vinaka, na ivalu levu duadua e kilai tiko ena noda vanua, nodra veivaluvaluti o Kubuna kei Burebasaga, tekivu ena 1834 beka. Na kena itekivu ni dua na mataivalu ni Rewa, e suka mai Beqa, Nadroga, kena iliuliu beka o Dakuwaqa, Ro Dakuwaqa. Qai kele vakalailai mai Suva, vakavei au sa talanoataka oti qo meu vakalekalekataka ga. Kele vakalailai mai Suva, qai domona e dua na vuaka. Oti qai duidui na kena italanoa, so ra kaya ni ratou a kania na vuaka, so ra kaya era kauta ga na vuaka. Na mataivalu ni Rewa. Kena iliuliu gona o Ro Dakuwaqa se o Ro Qaraniqio, dua vata ga na turaga qori. E luvei Ro Kania na Roko Tui Dreketi ena gauna ya. Qai na vuaka qo era qai veivala kina na kai Suva. Ia ni sa ra qai sa tukuna ga Roko Tui Dreketi era sa veivuke levu na kai Suva, era sega ni via soli mai na vuaka. Sa qai lai oti ga dua na yabaki sa lesu tale mai na Roko Tui Dreketi ma sega me kabai Suva. Qai sega ni rawa, sega ni rawa, sa suka. Suka tale sa qai soqoni ira na veivanua eratou veivolekati kei Suva me vakataki Navakavu, i Vuna, Kalabu, sa qai marimari ira ena tabua kei na iyau tale eso me ra tovata kei koya ena kena valuti o Suva. Sa oti tale dua na yabaki era qai lesu tale mai, sa qai ra kaba na koro makawa, koya tiko i na baniseni kau nikua. Sa rawa qori, sa ra qai dro na lewe ni koro i na Uluvatu, na koro ni valu. Yaco na koro ni valu mai na Uluvatu, sa qai dua na ka vakaloloma e caka vei ira, era sa soro, ni sa oti na soro, sa dodonu me ra suka tale na mataivalu, qai sega ni suka tale na mataivalu, e vakamatei ira, e levu sara ga vei ira na katikati. Katikati kena ibalebale o ira na yalewa kei na gone. E vakamatei ira. E qai so tale ya vei ira na yalewa, e kena raici i Lovonilase, e dua na bara ni vatu e tiko i Lovonilase. Qo na vanua era lade kina levu vei ira na marama ni Suva kei na gone. Era lade kina, era qai mate, era qai tavulaki ira. Ia na tekivu ni valu oqori, na oti ga oqori sa qai rogoca o Bau na ka e cakava o Rewa vei Suva. Baleta o Suva e vanua vakabau, sega ni vanua vakarewa. E wili tiko na yasana o Rewa nikua, ia e sega ni vanua vakarewa, vanua vakabau. Na Tui Suva mada ga, Roko Tui Suva mada ga, e vu mai Bau, era kaya so. Na kena itukutuku makawa. Na gauna e mate kina na Roko Tui Suva oqori, koya e vakaitavi na ivalu, e bulu sara ga mai na vata ni Tawake mai Bau. Ia, e vakaraitaka na veiwekani makawa. Ia, sa qai tu vata kina o Bau, ni rogoca o Bau, o ira na kai Suva, era sa maroroi mai Nabukaluka, Wainimaro, Waimaro, mai Waidina. Qai rogoca o na tanoa vata kei na luvena o Cakobau, sa kaya, o kemuni na kai Suva, ni tiko mada ga ira kina Nabukaluka, oti ya, sa qai tukuna, me ni lako mai Navuso, era qai lako mai Navuso. Oti ya sa ra kaya, ni lako mai Bau, qai tu na kena iwase, lako mai Bau, so ra tiko i Cautata, so tale na koro, sa qai tukuna tiko o Navunivalu, tanoa vata kei na luvena o Cakobau, io, sa na caka na ivalu. Me na valuti o Rewa, me saumi na ka ca e cakava vei kemuni na kai Suva na weka i keimami. Sa qai yaco kina na ivalu levu duadua ena itukutuku ni veigauna e Viti se na Pasifika beka. Na nodrau veivaluvaluti o Bau kei Rewa. Qai tini ga ena kena vakadokai o Rewa. Me yaco sara na nona vakamatei tale ga na Roko Tui Dreketi na gauna o Ro Kania. Ia e dua na vu ni valu ya. Na vuaka. Na kena vaki ga na vuaka. Io. Sa dina, au dau nanuma de vu ni valu na kena kisiri na vaqara vanua, se o ira beka na marama. Io. Na ivalu levu tu dua mai Viti. Tiko tale ga qori, tiko tale ga qori, io. Ruarua qori, io. Na ivalu levu tu dua mai Viti ni vakaraitaka ya, me baleta ga e dua ga na vore. Rau veivala kina. Rau veivala kina. Vore lailai, vore levu. Vore ni, vore Wadu. Vore ni tauva. Vore ni tauva. Mina, maroroi tiko i loma ni koro. Ia, vakavinavinakataki tiko na noda veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Radio Bula Duavata, kei na noda qasenivuli, Paula Qereti. Kemuni na veiwekani ni sarasara tiko mai, rawa ni so e dredre, rawa ni so e na vakalevu nodra vakatataro, rawa ni vola mai na nomuni taro. Au sa qai bau rogoca qo ni veivaluvaluti dau vakayacori tu ira na noda turaga e liu, dua na ivalu levu qo. Ia na ivalu qo Bau kei Rewa, nomuni tukuna e tekivu na 1830 vakacaca, e vica na yabaki se e vica ga na vula? Qai sega, e vakayabaki. Oi! Io, e tini mada ga ena, ni oti e rua na yabaki, na kena vakavuai o Rewa, e oti ya sa qai o rau yavavala tale o rau na luve i, se, vosota, e dua vei rau na luve i Rokania, e yavavala tale ya o Rodakuwaqa. O dua tale na luvena, o Rocokanauto, e to vata kei Bau. Rau vasu ruarua i Bau, ia e dua vei rau, o Rocokanauto, e vasu vei ira na Vunivalu, o Qaraniqio vasu vei ira na Roko Tui Bau. Ia na vu ni kedrau duidui. Io, qai to vata kei Bau o Cokanauto, koya qai vakoro sara mai Nukui. Nukui mai Rewa. Nukui ga mai Rewa, na kena koro makawa o Naqiyawa. Naqiyawa. Ia na vanua qo, qori e tiko kina na bai ni valu nei Rocokanauto, na gauna ni veivaluvaluti qo. E o koya e to vata kei Bau. E o Rewa, e kena, e veiliutaki tiko na gauna ya o Ro Dakuwaqa se Ro Qaraniqio. A qai o koya vaka sa qai lesu tale i Rewa, koya a lai na gauna ga e vakavoui kina e Rewa, lai dro i Colo-i-Suva. Levu tu na kena italanoa. Oti ya sa qai lesu tale mai Rewa, sa qai baleta na mataivalu ni Bau sa suka tale i Bau, sa lesu tale i Rewa, sa tara tale na koro. Io, rau qai veiqati vata kei na tacina o Rocokanauto, ko e to vata kei Bau. Ia na ivalu qori qai, oti sara qai lacaka na veivaluvaluti i Tokatoka, i Dravo, i Nakelo, na veivanua e loma ni Tebara, me yacova ni sa oti sara ga na iotioti ni valu mai Kaba, ko e kilai levu na 1854 beka. Na ivalu mai Kaba, ko qai vakavoui kina na koro ni valu mai Kaba, era vakaitavi kina na kai Kaba, ia vakalevu ga na dua na ito mai Bau, era sega ni dua vata kei na Vunivalu o Cakobau. Nanuma tiko ni a Cakobau sa lotu na gauna ya, sa soqoni ira mai na kai Toga, me ra to vata kei koya, sa qai ra qaqa na ivalu mai Kaba ena 1854. Vinaka qasenivuli, o ni vakaraitaka tiko ya. Oti mada ga e rua mada ga na yabaki na veivaluvaluti tu ga e mai Rewa ga kei Bau. Sa na viavia, sa so, sa na yadra tu ga na bogi kei na siga. Au kaya mada kevaka o na kauta mai na vakasama na gauna oqo, e. Mai Bau, Bau ga o Rewa. Me rua na yabaki, kena ibalebale o ratou na bati, na bati na gauna ya sa ra yadra tu beka ga na siga kei na bogi, me ra taqomaki tu na lewe ni vanua se qai vica na yabaki na kena balavu nomuni dikeva na kena lako toka ya me baleta ga na vore mai Suva. Ia, na kena tekivu ga na vore mai Suva, ena ivalu ya e via yabaki 10 se 11. Sa dina, e 11 na yabaki. Na kena ilava Peritania, civil war. E veivaluvaluti ga. E rawa ni vakatokai vaqori, e rau duidui matanitu, e dua tani o Kubuna, dua tani o Burebasaga, e. E rau matanitu veiwekani. Matanitu veiwekani. Na marama levu na gane i Rokotui Dreketi, mada ga na wati, dua vei iratou na wati tanoa. 11 na yabaki ni qai vakaraitaka e volai e sa qai mai cava, rau sa dui soro ga, se rau sa fiu ga. Ena tu qori, io. E vata kei na lotu. Ni sa yaco mai na lotu, sa o Cakobau sa lotu, sa tukuni vua ni o sa lotu, sa cegu mada na veivaluvaluti. Oi, na lotu ga ko sa qai mai E dua na ka bibi ena kena, na nodrau veisolosolovi vata kei na kena yaco mai na sautu, nodra vakasala na italatala, e. Vakabibi na italatala Misi Kaliveti mai Bau, o ka dau ni vakasala ni nuitaki na Cakobau. E vakasalataki koya, okay, sa lako mai na, mera sa moku ga mai na ivalu mai Kaba, oti qori me da sa sautu mada ga, me sautu na vanua. Eda kila tiko na yaga ni sautu, ni sautu na vanua, sega na ivalu, levu na kakana, levu na kena icoi. Ke bale, ke bale, e sa qai lai vakavuna ga na kena cegu, na 11 na yabaki oya, na lotu. Kevaka beka me a sega ni se la cabe na lotu mai noda vanua o Viti. Ke se lako tu beka ga qo na ivalu ni kena laukana na vorea i Suva, e? Se vaivi? Io, rawa ni dina qori. Rawa ni dina. E dua na ka bibi na gauna ya na kena cabe mai na lotu, e? Vata kei na kena ivosavosataki na me ciqomi na isulu ni lotu, e? E ciqomi na isulu ni lotu ya, turaga qasenivuli. E se so e sa ivalu tu ga? Io, na ivalu e otioti ni valu i Viti, yaco ena loma ni kuila, 1880, mai Seaqaqa. Oi, sa lotu tu dua na yasa i Viti ya? Bo, sa lotu, Viti taucoko sa lotu, qai yaco na ivalu mai Seaqaqa, baleta na veivala vakamatanitu, baleta na matanitu vakoloni, e lesia me, qo da kila kina na leqa ni kena wasei vakayasana na noda vanua, e. Ni o Seaqaqa, e dua tale na matanitu tu galala, e sega ni vakarorogo dua na vanua. Oi, o ratou qai besetaka. Sa qai lewa na matanitu me sa wili na yasana o Macuata. O Macuata. Io. Qai lewa me Rokotui, na gauna ya, ra Rokotui kece ga na turaga ni veiyasana, e? Lewa me dua vei iratou na turaga na Tui Macuata me sa lewa i Seaqaqa, qai sega ni vinaka vei ira na kai Seaqaqa. Qai yaco me dua na gauna e lavaki vakamatanitu, e, qo na yabaki 1883 beka. E lavaki vakamatanitu, me ra, nodra itavi na kena tara na vale levu mai Naduri, na itikotiko i Tui Macuata na gauna. Io. Me yacova nikua. Io. Me tara e dua na vale levu, me kena duru buabua. Io. Sa qai lavaki Seaqaqa, nodra itavi na buabua. Ia, e sega so ni dredre na buabua, levu tu na buabua mai Seaqaqa, na ka dredre kina, na kena dolati sobu yani, e. Io. Ni sa qai yaco i Naduri, qai koya e Rokotui tiko, se na tacina, e ratou vakaveitacini, e ratou, qai kena ivosavosa vaka-Seaqaqa, ra samia. Era samia buabua. Era mabale, era didivaka, era kaya ni veve. Takelo. Io. Na tolo ni buabua, era kaya tiko. Oti ya, ia kevaka me kainaki ga ni veve, kevaka se o sega ni kila, eda sega ni kila nikua se dina se sega, e? Oti ya sa ra qai kaya me vaka me kedra totogi me na turaga ni Seaqaqa, sa tukuni vei ira me ra sa colata lesu i Seaqaqa. Sa ra colata mada yani. Sa ra colata mada yani, qai samia na buabua. Oti sa qai tukuni vei ira me sa colata lesu tale i Seaqaqa. O, tamani colacola Seaqaqa i Naduri, tamani colacola, sa bau balavu. Ia, sa yacana sara ga na veivakatotogani, e? E sega ni dua na kena yaga me colati tale, e rawa ni biu ga, qai tukuni me kau tani mai eso na ka e sega ni veve, kevaka e veve dina. Io, na nodra via muria tiko na lewa ni matanitu vakaperitania, me sa lako tu, me sa lewa na ka taucoko levu ni yasana. Sa ra qai tukuna tiko, sa ia na gauna qori sa qai dua vei iratou na turaga mai Seaqaqa, sega ni o ira kece, ia dua vei ira sa qai yavavala, sa qona e dua na mataivalu mai dua na vanua mai Dreketi, me ratou vata kei Seaqaqa, me ra sa ra qai viribai. Qai viribai mai na delana o Caumarimure. Mai Macuata ya? Io, mai Seaqaqa, io. Volekati ka Saivou beka nikua. Saivou. Eratou sa qai viria na nodratou bai kea. Na bai ni valu ena ulunivanua mai Caumarimure. Caumarimure, ia. Era qai vakai, sa vaka, era qai qumuloa, me vaka na itovo ni valu. Era qai vaka, me tala na kena mata, me lai tukuni na duri, keimami sa bese. Keimami bese ni colata lesu tale na ka keimami a colata mai. Qori. E cava sa qai? Sa qai lako mai dua na mata mai, sa qai lako mai dua na mata e tale mai na duri. Qai moku na mata, ko e talai mai. Oti ya sa qai lako na tukutuku mai na duri mai Macuata i Levuka, na koro turaga na gauna ya. Sa qai tukuni tiko, kerei mai dua na mataivalu me ra valuti na turaga ni Seaqaqa, ni ra sa sega ni via muria na lewa ni Roko Tui Macuata. Sa qai lako mai na mataivalu ni koloni, matanivalu vaka, e tauyavutaka na Peritania, na sotia na gauna ya. Lako mai sa ra qai, oti ga vica na siga sa ra qai valuti Caumarimure. Sega ni macala vei au sa i vei ca era mate kina. Vakabauta ni sega ni lelevu. Ia so vei ira, so e mate, so e vesu. Ia na iotioti ni gauna e kilai kina me yaco na veivaluvaluti i Viti, qai tukuni tale ga ni yaco kina na veikanikani. Sa dina, kena ibalebale, kevaka ni tukuna tiko qori, 1883. Ia, e vo ga e vica na yabaki me ra sucu na gone turaga talai sa bale, 1888. Dina qori, io. Kena ibalebale. Dina qori. O, io. Ke mai na, ena koya otioti sara ga ni valu ena noda Viti. Sega tale ni dua mai na gauna ya. Sega tale ni dua na ivalu. Io. Sega tale ni dua na ivalu, sa koya ga ko sa da qai kaya tu ga qo, so ga na veibuturaki lalai ena noda veiyasayasa. Vaka ga kina na kena kutaki na noda veiliutaki mai na noda vanua lomani, se koya tu ga ya. Ia se sega sara ni vaka na koya sa rai liu ya. Gauna qo sa qai so ga na veibuturaki lalai loma i Suva, so ga na yasayasa. E sega sara ni se okati ya me ivalu, e. Au lai raitayaloyalotaka tiko na nomuni talanoa tiko. Au qai vakasamataka tiko. Kemudou, ke se vakamadea na kena rairai na gauna oqo. Sa na viavia duatani sara na noda Viti, eda sa vakavinavinaka ni ka taucoko ni vakaraitaka qori. Na isulu ga ni lotu kei na Gone Turaga o Jisu sa mai walia kece na noda leqa mai na noda Viti ena gauna oqo. Da veitalanoa tiko kei na noda qasenivuli, Paula Qereti, da raica ni sa toso tale tu ga vakatotolo na gauna, sa vo e 15 na miniti me 6 na kaloko. Sa vo voleka ni mai cava tale ga na nodaru porokaramu. Daru a tekivu ga mai Lovoni, levu era dau vakataroga tu ni dau tukuna veivaluvaluti. Da qai bau kila qo ni 40 vakacaca tu na matanitu, ra vakacibi valu, na ivalu levu kei Viti. Mataivalu ni Rewa kei na mataivalu mai Bau, rau veivalataka tu ga e dua na vuaka mai na loma ni vanua o Suva. E sa bau vakaciriloloma dina, e tukuni 11 na yabaki ena veika e vakaraitaka qo, qasenivuli Paula Qereti. Ia, kevaka me a sega na lotu, au kila na ivalu ya e tamacala na gauna cava ena qai cava kina. Levu tale na ivalu, na iotioti ni valu sa da qai rogoca qo, 1883. Ya na ratou cata na turaga ni Seaqaqa, ni tukuni vei iratou me ratou colata lesu tale. Mai na, ratou sa cola mada yani Seaqaqa me yaco yani na duri, koro vakaturaga, qai veve eso na buabua, qai kaya vei iratou me ratou colata lesu tale. Io, ena rai dina ya, e, mada ga kevaka e tukuni vei au mo colata lesu tale, sa na vei au veiluluvaka sara ga. Sa rawa sara, a rawa sara ga veipotu, e. Ia. Dina. Da rogoca na veitalanoa kece ni valu ena noda Viti. So e dua e tekivuna ya, e dua na vore, dua na kena iotioti, na buabua, so e veivalataki na iyalayala ni vanua, so e veivalataki na marama. Ia sa da vakavinavinaka ga ni sa qai lai yaco yani na isulu ni lotu kei na lotu i Jisu Karisito, koya sa qai lai full stop kina. Ivalu ka valawa vuki tiko mai na noda vanua lomani Viti. Yaco tu meda sa tiko sautu tu ena gauna vinaka qo. Dua na iotioti ni nomuni tukutuku ni se bera ni cava tale vei kedaru na nodaru porokaramu ena yakavi vinaka nikua, qasenivuli. Dua me yacova veivalataki kina tale. Io, na nomu tiko beka se macawa sa oti, daru veivosaki me na lesuvi nikua eso na vosa e tautauvata ena veivanua i Viti. Right. Eso na veivosa. Koya, na vai. Io. Dua sara ga na vai au vakasamataka, na ika na vai, e? Na vai, donu, io. Io. Na uto, ha? Sega, oi. Uto na kulu. Oi, na kulu, right, e cala. Okay, na wai. Io. Okay, na wai donu, wai. Io. Na wai, na vai. Na wai, wai, taucoko sara ga na wai. Sega ni dua na kena duidui. Io, na gunu wai. Dua tale. Somi wai. Io, me sa lala na katu i keri. Au nomuni tukuna ga mai na vosa e tautauvata. Koya ga e lako ga mai noqu vakasama qo, na wai vata kei na vai. Ya na vosa e tautauvata na noda Viti. Kemuni ni bau qai vakasamataka tale eso e via. Io, e drau, e drau, e drau, io, io, e drau na vosa e tautauvata, io. Au sa nanuma tiko meu tekivutaka mai nikua meu sa wasewasea. Io, koya. Au sa na wasewasea. Matai ni wasewase e tiko ni mataqu qo, na yaca ni ika, na ika mada ga e sega, na vosa na ika, baleta tiko na qoli, tiko na ilava. Io, na qoli, na ilava. Ni ika na noda vanua. Io. Io, na mataqali ika, sa daru cavuta oti na vai. Na vai. Vai, na vai, e yacana e Viti, e dina e tiko na kena dui mataqali. Era dui vakayacana, e vaka na dua na mataqali na yacana Vevewai. E duidui na yacana veivanua, so na vanua na yacana na Lelebo, na Vanua Levu beka. Ya na mataqali vai levu duadua. Koya sega ni vavotona. O iko na kila tiko beka mai California, na California yacana vei ira na kai Amerika na manta, manta ray. E, manta ray. Ia, ia qori e duidui na yacana veivanua. Ia, me biuti vakatikitiki qori. Ia na vai me yacana levu ia, tautauvata na veiyasai Viti. Okay, kena karua ni ika, na bakewa. Ia, dau kabi tu ena qio. Kabi tu ena qio, kabi tu ena ika lelevu, wili kina na vai. Ia, e tautauvata na yacana na veiyasai Viti. Nanuma tiko, e so e duidui na kena icavuti, e? Me vaka, bakewa, vosa raraba, mai Tavuki, bahewa. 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 Cavuti na ka me ha. Na vanua e gatotaki kina na ka, me vaka mai Vanua Levu, so na vanua mai Vanua Levu kei Taveuni, e na cavuti kina me baewa. Baewa. Io. Ia na yaca e tautauvata ga, bakewa. Tautauvata ga, right. Ia, na dua na yacana. Io, dua tale na ika, na walu. Sega tale ni dua na yacana, e tautauvata kece ga. Sega tale ni dua na yacana, ika e kana vinaka duadua, e dau vakalevu ga, dau yacana vei keimami mai Lau, ya, ika ni vakayarapa. Vakayarapa, na vakasavuba. Vakasavuba. Na walu, e? Vakasavuba, vakasavuba, e dau rawa kina vakalevu kina na walu. Vata kei dua tale na ika, tautauvata ni yacana na veivanua, duidui ga na kena icavucavuti. E lelevu ga era sega ni kila na yaca ni ika qo. Au na tukuna na vuna, na yatu. O bau kila ika cava na yatu? Sega, au sega ni taura rawa. Era gole vakadua na yatu. Okay, au sa na vakamatau na yatu. E ika tale ga ni wasawasa, ika ni vakayarapa, vakasavuba. Na yatu, koya sa yacana vei keda nikua vakalevu na tuna. Ko dau volitaki, dau tau i kapataki. Io, io. Oi, na tuna. Na tuna, na tuna, na yacana dina vakaviti na yatu. Oi. Au sa qai bau. Viti, vanadro ga na yatu. Na yatu. Au sa qai bau rogoca vakadua qo. Na ka qasenivuli. Yatu. Na yatu. E tautauvata na veiyasai Viti ni yacana dina, nikua sa lelevu ra kaya tiko na tuna. Ia tuna sega ni yacana dina. Qo na yacana e taura mai na vosa vavalagi. Ia na vosa vavalagi e taura mai na vosa vaFilipaini. Baleta na vosa vaFilipaini na yacana na atuna. Ia na atuna e veiwekani kei na vosa vakaviti na yatu. Yatu. Levu tu na kena mataqali, tiko na yatu ni Toga, na ka lelevu. Na yatu, na kena ka lalai, ko na yacana vakaSipeini na bonito. Bonito. Io. Se skipjack, dua tale na yacana. Io. Ia qo na yatu, yatu dina. Se yatu ga. Ia, e tautauvata i Viti taucoko, Nadroga, me vaka na lawa ni rorogo ni vosa vakaNadroga, e vuki na ta me ja ni bera na u, sa na cavuti me yatu. Yatu. Bula mai Kanayacu. Kanayacu, io, Kanayacu. Kanayacu, Kanacule. Ia, na Cule, Cule, donu. Ia, qori levu tu na yacadra. Na Cule mai Nadroga, vei keda i Lau na Tugadra. Tugadra. Ia. Ia. Io, lesu tale mada ena veitalanoa baleta na yatu. Au kaya ni lelevu ra sega ni kila nikua se cava na yatu. Sega ni lelevu, voleka ni tamata kece sega ni kila. E sa mada kena vakadinadina sara ga, nomuni tukuna mai na yatu, na ika cava. Koya ga keimami sa kila ya, na tuna. Io. Na yatu na yacana dina. Io. Au qai donuya noqu tiko mai, noqu vakadidike tiko mai Vuna, mai Taveuni. Io. Au qai kila kina, e sega ni o koya duadua, e tiko tale eso, ia e dua na mataqali ena nodra cakacaka vakavanua, na voce yatu. Oi. Na voce yatu, io, baleta i liu, na voce yatu, kena ibalebale, era vocetaka na waqa, qai vakasavuba. Oi. Me rawa kina na yatu. Qori dau yacana tiko na voce yatu, e vocetaki. E levu na vanua e Viti e sega ni kilai kina na voce, me da vocetaka na waqa ni Viti. Tou vaka na ga me sokotaki, vakataki na laca. Sa rauta me kena yacana tiko mai vei keitou mai Kadavu, mutu voce yatu. A dua tani na yatu qori. Oi, au nanuma de sa koya vata ga qori. Na vakasama. Na yani. Oi. Na yani, e? Au nanuma de sa lavea me sa vocetaki tu na. E, na voce yatu. Oi, duidui tu, e? Sa dina, sa dina. Tale na ika e tautauvata na yacana na veivanua, ia tou sa na vakacava me tou sa dewa mada ena manumanu. Okay, manumanu. Mai. Manumanu, dua na manumanu tautauvata na yacana na veivanua e Viti, na bebe. Noqu bebe. Okay, na bebe. Lako sere sara, ia. Bebe. Sega tale ni dua na yacana e. E sega tale ni dua na yacana. Na luvena ga e tiko na yacana. Oi, na luve ni bebe. Io, na cava na luve ni bebe? Na caterpillar. Seti. Ni tiki ni mai Kadavu qori. Na nuve. Na nuve. Nuve, nuve. Na nuve. Io, e sega ni rawa ni wili kina qori, baleta e rua tiko na yacana. So na vanua na nuve, so na vanua na banuve. Na banuve. Koya vakayacani kina, dua vei iratou na vunivalu mai Bau me yacana o Banuve, me yacova nikua e tiko na cauravou dau cici. Ratu Banuve. Tabakaucoro. Yaca mai Bau, e vakayacani na manumanu. Na banuve, ia. Na bebe ga e tautauvata ga na veiyasai Viti na yacana. Sega ni dua na kena duidui. Na ganivatu. Ganivatu, io. Sega ni dua na. Tautauvata, e dina e sega ni kune vakalevu. Sega ni da raica vakalevu i Suva, ia vagauna e dau kune i Suva. Na ganivatu, na manumanu, e vakaraitaki ena ilavo cava na 1 na dola. Vakabauta. Ai, se na 2 na dola. Oi. Ia, na raica eso ena vukica na saqa moli beka ga na 1 na dola. Io, e kena na 2 na dola. E so na 2 na dola e tiko kina na ganivatu. Ganivatu, io. Ganivatu e yacana, sega tale ni dua na, mai Nadroga beka ga na ganivatu. Io. E, na veivaya. Io, va Nadroga rau ni ganivatu. Io. Ia, na veivanua au kila na yacana na ganivatu, sega tale ni dua na yacana. E dina ni sega ni kune vakalevu, e kune vakalevu ga e loma ni colo, e. Ke vale. Dau rogoca ni levu tiko i ka Rama, mai Kalokolevu. E levu mai so na vanua mai Namosi, levu kina so na vanua mai Naivucini, e levu kina na loma ni colo. Io, e sega tale dua na yacana, sa yacana vakadua na ganivatu. Otioti ni manumanu au sa vola rawa i ke na kadi. Oi, na kadi. E sega tale na yacana, e duidui ga na icavucavuti, e. Okay. Mai vaka mai Tavuki, na yacana na hanji. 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 Hanji vuka. E dua tani koya vuka. Oi, oi. Koya tu vakadua, io. Okay, bale. Okay, bale. O ni sa vakatoka ya. Bebe, na ganivatu, na kadi. E dua vata ga na yacana na noda yasana 14 e noda vanua. Donu, io. Okay, na ika o ni vakaraitaka mai ya, na vai. Io. Donu, bakewa. Bakewa. Io. Na walu kei na yatu. Na walu kei na yatu. Okay. Ia, e levu tale, o ratou ga au cavuta tiko qori, io. E dua tale, dua tale qai vakasamataka ga qo, na taku. Na taku. Taku, dua na mataqali vonu. Ia. Taku ni Vonu. Koya mai na Daku, dua na mataqali vonu ni yacana na Taku. Koya vaka me momoto na ucuna. Qai sega soti ga dau ka lelevu me vaka na vonu dina se na ika bula dina. Ia na Taku e yacana ena veiyasai Viti. Na Dakuna, e koya dau vakayagataki me buli kina na yaya. Vakavalagi, vakaviti tale ga. Koya ga eda kaya tiko, eso na dau kaya tiko na mataqali seru, buli, volitaki mai na sitoa, yacana tiko na iseru Taku. Seru Taku, io. Mai na mataqali vonu ya. Baleta ni dau buli mai na daku ni vonu i liu. Oqo sa plastic ga, e. Io. Sa kei kena iotioti beka nikua sa tou dewa mada na kau. Ia na kau. Dakua? Dakua e tiko sara kina, io. Duidui ga na cavucavuti, dakua, vata kei na daua. Na bua. Na bua ga ko dou se tu qo. E levu tu na bua, tiko na bua ni Viti, tiko na bua ni valagi. E qo vosa tiko vata na bua ni Viti, vata ya na bua dina ga e noda vanua. Koya se dromodromo. Au na kere veivosoti vei kemuni na kena iTaukei, e so vei ira na koi cegu mai Namosi, dou lewe bua, dou vosote, ni o cavuti na kau vakaturaga, na lewe bua, na buabua. Koya e talanoataki tiko na italanoa ni ka e valu mai Seaqaqa. Ia. Na buabua. Tautauvata na yacana na veiyasai Viti. Dua tale? Sa oti na dakua, na niu. Oi. Na niu, sega tale dua na yacana. Sega tale dua na yacana, na niu. Veka lomani. Ia. Dakua, na bua, na niu. Kevaka e dua e tukuna tale na yacana, sa dikeva mai vei keda na noda qasenivuli. E sega tale dua na yacana, e tautauvata kece na noda Viti raraba. Tautauvata kece na niu ena veiyasai Viti, na damanu. Damanu. Ia. Sega tale na yacana. Vavo ga na vanua e duidui na kena icavucavuti, vaka e so na vanua mai Vanua Levu ra kaya na tamanu. Tamanu. Na lau ni vosa vei so na dameta. Na dilo. Na dilo. Tautauvata na veiyasai Viti, na dilo se na jilo. Dui ga na icavucavuti. Na kavika. Kavika. Io. Duidui ga na kena, me vaka mai Tavuki. A kavika. Kavika. Kavika, mai Somosomo, a via. Ia, dua vata ga na yaca. Vata kei na kena iotioti beka na vei ira au sa vola, e levu tale tiko, na vesi. Na vesi. Ko na neitou kau sara ga vakaturaga qori. Isa. Mai Tavuki se mai Ono? Mai Tavuki, au vakabauta tale ga mai Ono mada ga kena icavuti sa vesi kina vesi, e? Isa. Io. So e levu tale na iwasewase, ra da qai vakuria na macawa mai qo. Na sa vakalevu, qasenivuli. Au vinakata kevaka au nanuma tiko me macawa qo, so tale na vosa e tautauvata ena veiyasai Viti. E vo tale e 70 au sa vola, au na qai vola tale eso. Vata kei na, au na via talanoataka tale ga, kevaka sa donu vei kemu. Io, na macawa mai qo. Se qo. Io, dua na mataqali kau, e levu duadua na yacana. Daru sa kaya oti qori me vaka na nokonoko, na cau, e rua na yacana, e? Io. Ia, dua ga na mataqali kau, au na sega ni tukuna na yacana. E sivia na 50 na yacana ena veiyasai Viti. Sivia na 50. Sa dina. E dua ga na kau. Dua ga na kau. Ni rawa ni dolava mada ga vakalailai, dou na qai. Sega. Tou na qai veitalanoa kina na macawa mai qo, e? Macawa lako mai, niu qai nanamaki kina. Na macawa lako mai, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa 6 vei keda na kaloko. E rawa ni tou veitalanoa tu kei qasenivuli. Kila ni vakavure vakasama, e saumi tu noda vakatataro. Au mada ga au sa qai bau rogoca qo. E so na kau e rawa ni rua ga na yacana. Ko qo e dua ga na kau, e 50 na yacana. Duidui ya. Sega mada ga ni rogorogo vata. Io, sivia na 50 na yacana. Sivia na 50 na yacana. Ia, ia. Ra dau tukuna ga na vavalagi e coming attraction ya. Eda na qai vaka me keirau hook-taki kemuni tu, e? Ni qai namaka mai. Na ivecei, na yacana mai Rewa, na ivecei. Na ivecei. Na ivecei, ia. Na imari. Na imari, na vecei. Io. Levu, levu. Na waivatu. Na waivatu. Na waivatu, io. Ia, ia na macawa mai qo. Qasenivuli, dua na nomu iotioti ni tukutuku. Io. Oi, me sa tini kina, me sa tini kina, tou vakatau talanoa na ka e vei nikua. Io, vinaka, vinaka, otioti ni tukutuku, se vaninivaki tiko ga na draki i Suva. Au rai tu, ba kacivaki tiko na itukutuku ni draki ni na siga. Siga vinaka nikua, se waraki tiko ga na siga vinaka, me cila na siga, se bera tiko ni cila. Lako tiko ga na batabata, vata kei na tau ni uca, vata kei na tau ni lagi. Au sa nuitaka ni na siga yaco vei kemudou mai Santo Varisiko, na kubou mai Canada. O kila sa na vovoleka tiko beka mai, e? Na voleka beka yani, e? Sa na voleka beka mai. Ia, keitou sa vakamalo vei kemunu, vinaka vakalevu vakadua tale vei qasenivuli. Na noda vakavinavinaka, au kila ni da sa maumau sara na so na vakamacala da rogoca na yakavi vinaka nikua, qai namaka tale mai na neirau gauna vata ena Siga Lotulevu ena macawa ka tu mai. Me yacova na gauna mai ai, Nule, kalougata saka tiko na turaga qasenivuli, kalougata nomuni vuvale kei na nomuni bula. Vakavinavinakataki na veitokani na Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sivi na 6 ena 3 na miniti. Ni vosoti au tu oqu rarama, meu seretaka mada. Sa ilai au tu, sa ilai tu e noda Viti rarama. Mo ni vosoti eitou ina wekana ni eitou na sega ni serea e Lisa. E i vuga vei na ulumatua ena Qiri loloma i maqa ni mosi, isa vulovi. Gagadre ni lomaqu meu rawati vuravura ena vukumu isa na bucia. Tiko e lomaqu ni sa i au, duadua ko a vakuca. Isa lei o vatu rekuka. Na veidelana kei na kena veibuca. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Suva. Ia kavi daru dau gadi voli. Na nomu vosa na suka na loli. E kamica niu vakananuma voli, isa noqu rosi. Na gagadre ni lomaqu meu rawati vuravura ena vukumu isa noqu cia. Tiko e lomaqu ni sa i au, duadua ko a vakuca. Isa lei o vatu rekuka. Na veidelana kei na kena veibuca. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Suva. Isa lei o vatu rekuka. Na veidelana kei na kena veibuca. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Suva. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Suva. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Suva. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Keimami Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Au mai butuki Bolatagane. Mataivalu qo noqu ganane. Na paundi ni Igiladi. Tukuni ni lavo katikati. Na paundi ni Igiladi. Tukuni ni lavo katikati. Vinaka vakalevu sara na italanoa kei Noqu Drevu ya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na noda veitokani ena Radio Bula Duavata. Au kila ni sa totolo sara tu ga vei keda na liga ni kaloko ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Sa veimama donu vei keda na gauna oqo, sa vo tale 29, ni vosota. 29 na miniti me 7 na kaloko. Kevaka ni sa qai sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai, ni sema donu tiko mai, sa cava noda veitalanoa vata kei noda qasenivuli. Au vakabula vei Dex Mola, vakatale kina vei dua noqu bro qo, bula bros, Ju Qaranivalu, vakatale kina vei Josefini Cama, ni bula vinaka, Neckman, naita, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale ga vei Den Raumakita, totoka, totoka na veitokani, kei marama Yanu, Takayawa Labati, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. O ratou na mata ilawalawa totoka tale ga oya nei naita Peni Seniasi, ratou na veivakamarautaki tiko. E dua tiko na nodratou vaqarai ilavo oqo, ratou na mata ilawalawa ni association levu ni volleyball mai yasayasa vei keitou mai Kinoya. Kevaka o dau kila na mai 7 to 7, vale mai Ra na Sa, e. Io, na rai ga vaqo i tai. Na raica kina e dua na kava bar, ratou veisureti tu yani kina o ira taucoko sara na gone Kinoya. Dua beka na gauna ni a vakaitikotiko mai Kinoya, mo ni gole taucoko sara yani ena vuku ni soqo bula oqo. Oya na Kinoya Volleyball Association, Kava Barrel, na vakayacori sara tu ga ena yakavi ni siga nikua. Tekivutaki tiko na 5 na kaloko ena yakavi, na vanua ena vakayacori kina oya na One Love Fiji, ena Lot 3, Vesivesi Road. Live band tiko kina o ratou na mata ilawalawa naita Peni Seniasi kei ratou na Moigau Reload ena yakavi nikua. Vei keda e valagi, keda na gone Kinoya da tu valagi, da rawa ni na vakauta ga na noda cau, da rawa tale ga ni da sarava tale ga live tiko na soqo ya ena yakavi nikua ena Sky Production Fiji. Sky Production Fiji, e rawa ni da na sarasara kina ena yakavi vinaka nikua. Vei keda taucoko sara na gone Kinoya, sa da vakaitikotiko qo e Mereke kei na veimatanitu tale eso, ratou na tacida, ratou vaqara sara tu ga qo me da vukei ira ena vuku tiko ga ni sasaga ni volleyball. Da kila tiko e vica na gone Kinoya tale ga sa ra digitaki ena squad levu, na vakavakarautaki ira tiko yani ena vuku ni Pacific Games, ka na vakayacori tiko ena dua na gauna lekaleka qo. Kena ibalebale, da na, ka ga da rawa ni vakayacora, da na cau ga yani vei iratou na tacida, tuakada, na ganeda mai yasayasa, ena vuku ni nodratou kava barrel ena vakayacori tiko ena yakavi vinaka nikua. Kinoya Volleyball Association Kava Barrel, e vakayacori sara tiko ga ena yakavi qo na 5 na kaloko, One Love Fiji, Lot 3, Vesivesi Road. Live band sara tu ga kina, o ratou na Moigau Reload, featuring Peni Seniasi, ka rawa ni da sarasara o keda na gangs ni Kinoya ena Sky Production Fiji. Au vakabula tu mada ga yani vei ira na gone mai yasayasa ena yakavi vinaka nikua, vei daunivakatavulici levu, Ratu Viliame Lewanavanua, vakatalega kina vei Small X, kei ratou taucoko sara na gangs, na neitou footpath. Me sa na talanoa mada ga yani vei keda o turaga naita, kila da na dabe tu, da sa mai tu vinaka tu ena veivanua lelevu da tu kina. Da na dau nanuma lesu tu ga na noda dau vakacawiri tu e yasayasa. Tekivu sara tu ga me da sa ka lalai tu, na vaqiqitaya, na tobo kaite, na vavuka kaite, na qito mapolo, na tosi, na buka, na cops and robbers, na tekivu da vaqaseqasea mai valailai, da sa tekivu kavuru cawiri tu ena footpath, lai tini sara na sava tu, on tu valailai noda sere, se da lagasere voli tu e yasayasa, so sa bibi cake sara ka veika e vakayacora tu e yasayasa, lai curu tu i koronivuli, lesu mai, reform vinaka sara tu na gauna oqo, era vakamatavuvale sara, e. O ira na tuakada era qase cake vei keda, o ira na ganeda, da dau rogoca tu na kena italanoa, lako cake, lako sobu, veicamuri vaqo, lako vaqo, isa, yasayasa, e. Vei keda na gone Kinoya taucoko sara. Kemudou tale ga na gangs ni Kinoya USA, kena iliuliu kei ira na lewena taucoko sara. Sa vakanuinui vinaka tu yani na Radio Bula Duavata vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, e. Heartland. cake mai au marau, au sotavi kemuni itokani. Duidui kaikai sotava. Namaste, ni bula vinaka. Namaste. meu bau sereka yani. Au a muria na sala e veilecayaki. Marau ni dodomo vakitini ena tani. Rau na watiqu keitou biu na veitinani. Vakawati ena koro, drau ni ivi mai ra. Lima na luvequ, tagane kece ga. Dredre vei au meu tukuna na leqa koya. Neitou vakaloloma ko cei me kila. Isa na watiqu, Jisu ni viavia. 1972, dua ko a biuti au kina. Au tagi tu ga ena bogi kei na siga. Ko ira tu na gone, ko cei beka me raici ira? Veidaru lomani tale dri duadua, laki curu ena vuli mai na tabua. Nodatou leqa ka mo na dau nanuma. Mo tamata yaga ena veitabagauna. Siga Vukelulu, laki kala sobu na siga. Liga ni kaloko e dusia tu na lima. Tukutuku ni leqa au a rogoca kina. Isa le luvequ, ena nomu sa mai cima. Leqa oqo e sa rui totolo sara ga, laucumu e loma ni rara. Leqa sara ga na yalona ni sa lutu ki ra. Mai lai tamaqu, isa meu bula mada ga. 3 na miniti era vakalolotu mada. E koronivuli mai vei ira nona icaba. E dravi ruarua tale ga na yasa ni sala. Lai moce tale neimami toka ni vinaka. Au sa vinakata meu vakamoce yani. Te lai te noqu sa takali. Au sa liu ki na vanua sa vakarautaki. Au sa liu ki na vanua sa vakarautaki. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa totoka, vakaciriloloma, domodratou na voqa ni ua kei Davetatabu ena italanoa ni noqu vakawati oya. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vakaraitaka tiko yani kena iliuliu. Sa mai biuti keda ena dua na gauna lekaleka sa oti. Turaga Yanu Waqabaca. Da kila vinaka na matasere qo, tekivutaki mai na 1980 vakacaca. E totoka tu ga na nodratou dau vakatara wavoki tu ena veiyasai Viti, ena veivanua e dau vakayacori kina na soqo, na soso yaqona. Kau sa vakaraitaka tiko, sobu tiko na vakacegu kei na matavuvale nei Turaga Yanu Waqabaca. Mai Waibau, vakatale ga kina nodra yanuyanu vakaturaga kei na nodra koro mai Totoya, mai na Yatu Lau. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitamani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, veika taucoko e tekivu, na wekaqu, sa vagauna na ka kece ga ena noda tu voli ena vuravura vinaka oqo. Dua na ka na noqu marautaka na noda veitokani me yacova tiko mai na yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ni se bera ga niu na gole, au na vakamoce mada ga vei so na wekada era sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Qai namaka tale tiko ga mai ni mataka sa na mai veiqaravi tiko kina o Una Vunidakua, na vica tiko na nodra veitalanoa. Na veika ga me laveti tu kina na noda bula ena veisiga taucoko sara. Au na vakamoce vei ira turaga marama ni Vuna mai Taveuni, era tu e Viti kei valagi. Ni bula vinaka na itikotiko vakaturaga mai Nasima. Na nodra itikotiko na gone turaga na Sau kei Vuna. Ena yakavi vinaka nikua. Vakatale ga kina vei Malala Gavesi, dua na sere me nanumi kina o tavaledra, Mrs Naitege mai Seattle. Vakatale ga kina Valili Street mai Nakasi. Bula vinaka Cura Serukasari kei na nona matavuvale. Ju Qaranivalu, vinaka na sema tiko mai, vakatale ga kina vei Yanu Laveti Bale i Suva mai Wagga Wagga, mai New South Wales. Au kila ni na totoka tiko na nomuni na lai veisotaraki tiko yani na turaga marama ni Viti ena vuku ni kena marautaki tiko na Sports Day, vakatale ga kina na kena vakayacori tale ga na meke, na sere ni vanua, na valenilotu se na tabacakacaka levu o Griffith, ena siga Vakarauwai sara ga oqo. Dua ga na kerekere, dau vakasavui tu ga yani, dua ga na like, qai wasea na nodatou veitokani, na Radio Bula Duavata, me na kauti keda vata tu mai na turaga na marama ni Viti ena veivanua duidui eso. Sega wale ga ni o Mereke, na veimatanitu tale eso ni dau sarasara tu mai kina ena veiyakavi taucoko sara. Au kerea tale ga noqu veivosoti, kevaka eso na noqu vosa beka e taubale, sakasaka tiko yani vei kemuni, kerea tu nomuni veisereki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peci Lanova, nomuni dauniveiqaravi, kedaru na qai mai sota tale ena macawa ka tu mai. Me yacova na gauna oya, ni vakacegu vinaka. Sa maroroi saka tiko na bula ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ni sa tei moce saka toka mada, ni moce, ni moce, ni moce.